Viewers ho jouse, nabonchauvin nikho pha. Amasapen in tabang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Tuni kho in jong kei a dinga special episode kiti mai le tuni kho hi ihet ma bang uvin kaloipa teng le eiho eimi lah ti mai leu hen Saikul area ihet bang uvin Lhungtin subdivision iti diu ham, Saikul subdivision iti diu ham. Hiche a dinga keiho khanglai ti leu hen doctor anei, ana kinei masapen, Doctor Lalpu, amin tah hile Doctor Paotinlal Haokip. Ama toh tunia kihoulim thei dinga phat pha imu jeh uvin, kei jong kaha kipa dehset in, ateng le viewer ho, adeh deh a Saikul lhanglang ho a dinga jong kipa umtah ahi ding katahsan ahi jeh chun, kaloipa, ateng le Doctor Lalpu, na welcome utin, hiche YouTube ma kihou thei ding um jeh uvin, bhai kipana, ateng le mi jouse het dingin welcome kan bol uve. Ole, kei jong kakipah e bhai. Atamjon ihet diu, ahilou, helou jong imai thei u ahin. Keiho lhang ti mai leu hen Saikul area a dinga amidang jousen ipi agel chu kahepon ahilou. Keima personal tah a dinga kana ngaisang pen. Hinkho tile mihem hina background. Hiche genthei hahsa tah a hung seilen. Aman hitabanga MBBS ahin chai a, chubana doctor lentah ahung hina chunga eiho kihou thei dinga um pau hi, iga gel a le kipa umtah teng le, ilungthim a emotion dimset ahin. Ken episode masang kana seitan, Doctor Lalpu toh kihou, kitahdoh ding ahi ti ho, kisei ho jouse ina jasa u ahitan. Hijeh chun hijongle, tuni kho in, ama toh iga kihoulim diu abanban in seikhom masang uvin, amasapen in, loipa, tile Doctor Lalpu koma, nang, nahung seilet dan, tile nangma background, lekha nahin sim dan, insung thu, ahilou, hiche itam self introduction, neocha nahin neipeh diuvin, kahin tem e. Ole, bhai kipa umin. Tuni nikho hitabang kihoulim thei dinga i um jeh in kei jong, kakipah in Pathen kathangvah e. Keima hi gampum kho Saikul gamsunga hung seilen kahin. Kamin lhing chu hile, jan an sei bangin, Paotinlal Haokip kahi. Ngailutna jal a Lalpu tia eikou chu tamjo ahin. Ucha mi thum kahiuvin, pasal thum, numei khat. Chule chu aneo pen kahi. Pathen lungset in tuin, ji le cha kanei soh kei un. Nu le pa jong adam nalai jin. Kisei be le kit le kapa te hi ahile, Ukhrul gam a tua Kachai gam koma khu Khokon kiti khat ana um in, pate pute ana, hung kondoh nau. Hiche hi 1960, 61 lai a, NSCN-IM hon gal ahin bol masat uva chu ahin nodoh uva. Chua kona chu hilai kho ana cheng sese chu gampum a cheng loi, tua Gangpi anga cheng loi, tah le Wakan kom langa Khokon kiti a kho thah khat ana sim uva hitia hi ana cheng u ahin. Pate ho hile pasal get, numei ni hiuvin. Themjilna lama hile Saikul ineo lai chun khosunga ana kisim in, chalk, slate ti ho ana kimang in lekha sim kihi ham kihilou ham jong chu kihepon. Abanin Zalenphai jong kum keh ham lha khat ham lha ni ham khat ana kikai in. Tua Lhungtin akiti tai. Abanin, class 2, 3 ho akipan a chu Saikul a hung kisim ahin. Saikul a hin mundang, kana kai khapon, Christian English High School, masanga chu Kotor Veng ana kiti in, chulanga khun um ahin, 97, kahet khel lou le, 97 vel a pat a chu New Saikul langa hung kichon a. So, class 10 chan chu Christian English High School a chun kahin chai, high school background ti ding chu chomlam tah a chu chu hiti chun koi phot hite. Kipa me bhai na, neocha chomcha nan sei le, ateng le, tana ga seina chu avat jep kati hipon, heno le hepa min jong tile, boss teni na. Amani min jong ga sei jep in lang teng le, sopi u le nao nei ho jouse mi ga het thei dingin chomcha na ga explain deu ding ham tin kan dei e o. Ole, pa me. Ka pa min hi Lhunjang Haokip akiti in. Ka pa te lah a hi alen pen ahin, pasal get lah a ama alen pen. Pathen lungset in tuin akum tam in, nom in vale thei te hi jong le, adam nalai in, Pathen ka thangvah in. Ka nu hi Nemjalhing ahin. Ama jong kum tam thim jin, chi le vale na va behseh te hi jong le Pathen lungset in adam nalai in. Amani hi thagum a, hita cha cha te hin kho kha hi hon in. Ucha pasal thum numei khat ka hi un. Alen pen pa jong adam nalai in, natoh chat vang anei poi, bol thei thei hi tia chu bol a, social life ti di hi mai. Hing ahin, ajinu family in tu hin Sapermeina pansa un. Ban le, pasal khat kei chunga pa hi le gampum a cheng den in, ama hin thinglhang a hitia chu lou bol a, kivahna thei thei, kihinsona thei thei a, tia chu hinkho man ahin. Ka unu hi le, ka u Them ahin, ama hi aji nei in, Mulam a aji nei in, ama jong aji cha toh adam in aum in. Pathen lungset in achanu len pen jong, Steffi Chinboilhing in jong, NABARD noi a natoh khat ahin kimu in. Hiti hin, ka u len pen a pat, kei chan Pathen lungset in, tuchan in, ka dam nalai uve. Kipa um e le nang hai, tun direct nang personal question khat hin dong leng. Eini chu kihet hon jeh chun viewers hon hi ha het hon lou mai thei ahivang a chu eini hi le personal tah kihet to hi hon in. Na neo lai thu khat direct tun interesting deu nan dong leng. High school kai lai masang hi va ti mai leu hen. Eiho kimuto masang ma chun nang hi lekha sim, ti ta, ateng le atamjo a hi gampum lang ngen a che ding na na kho, ti le in lang ngai dan, teng le lekha sim hi thanom behseh lou, teng le lekha sim thase thim dan a, na um dan in story kana ja in, viewer ho het ding in tuni kho a ka ga doh nom chu le, nang lekha sim chu na thase pa chu ahi tai ti tau te. Eijong chapang jouse kiso kei ji ahin, ahi ahile, ipi ahung ti ahile, lekha sim na hung thanop ma, eiho tabang class 10 ipi ti kon lai uva chu, mi jouse koma ka sei jin, tena kei episode masang kana sei tan, nang lekha sim thanop dan, kot na kikam khum a ni lhum kei na sim hong, ka sei jin. Ale ipi ati ahile nang lekha sim ana thase pa, gampum lang ngen in gel a ana che go ahilou le, ipi ham, hitabang a na um pa chu ipi viewer ho het ding in. Well, bai, lekha sim ka thase dan dan chu chan gei ka thase nam ti le. Lekha sim sanga chu bong chin ding ka det thei a, bong joh ka chin. Lekha sim sanga chu gamla langa jam a kisel mi ka hi. Eiho phat lai a chu, Saikul le gampum kikah chu passenger, like, phat sia um lou, um a jong la touna di sum jong kinei lou. Tamjo lam keng a ina jo nei. So 11 kilometer vel ahin. Hichea khu lekha sim ka thase dan chu Saikul hung thah thah u le, ka changa in gei a hung chu. Neocha kihi vang a chu kicha lou hi la, kana jam ji. Jan kisan jong le lekha sim nom lou, school kai nom lou hi a chu. Ka pa hi in, pa neo ho hi in, ei hol ji uva pat la. Tulai khangthah hon pat la kiti hi het lou mai thei. Khosung dunga tui kiveina, masang lai sei dinga chu pat la nunga hin, thilha ho um e kiti a min kia kicha nei. Ama pat la ho kisan hong chu ka kisel ji. Chan gei a chu thase ka hi. Ahi chu, ana, kana thase na hi, adang hi pon. Lekha kana thip mo val jeh a chu school i kai le mol kine lei lei, tingpum a i kivei lei lei. Hiche a chu school khat vei i ga kai le, homework khat i doh le, i het lou le, mol ne, tai ne le, ajing le, school kai thanop na ki him him a um thei lou. Tia chu i tha se che che. Bazar lai a, pa cha kidal le le, ani cha kidal le le a. Tia chu lekha sim thaset dan dan chu hichan gei a chu education system jong chu ana hi thouvin, chutah le ei jong chu ipi ham aneo pen mai hi le, i nu le pa in ngai toh. Tia factors ji chu tampi chu ana um ding ahi. Achom lam tah sei ding a hichan a chu ka thaset ahi. Tia chu exam hung kiphon jong le mol kine ne ne ye, tung tuni khut dup de de ye. Hiti chun kum phabep ma min, amin chun school a kiche in, ahinla school jong chu thanopna, chenomna him him chu kinei lou ahi. Ahile, ipi hung ti tam ti le, nu le pa hin, jo chan in tahsa lhagao lama tilkhouna insung maicham hile ipi hile, in kilhonpi hon in, in kho kha hon in. Adih in kanu hi tuni in Pathen a le mipi anga ka phondoh nom in. En ngol taona hihen lang, ipi hile, phat tah a ka dinga ka masang hihen lang le, atao a i tilkhou ji hi ka mu in ama in, ka nu le ka pan lekha sim ka thaset dan dan chu. Insung mi jouse in, u te ho lang koi le, ei det mo hi tan. Ahile, Pathen henga hung chu taona chu, ei manpi jing u hi ding ahi. Ipi hung ti tam ti le, ka het khel lou le, 97 kum kipat lam, 96 kichai lang hin vel hinte. Ajeh chu Christian school amun alui lang chu hi nalai in. 95, 96 la adung sung hinte. Nikhat hi, hilanga chun pukhri len khat ana um in, chiphat Saikul ni ha jong chu i hesoh kei un. Vadung ahilou le, pukhri a chu kisil e. Pukhri len khat forest department nunga khun ana um in. Hiche a hin kanu hung in, ka kisil hon. Ka kisil hon ahile, kin kihet pha talou. Ka nung lang ka bag a, ka tungtun a, tingpum a ei jep nau, anung kigol chu an mu in. Ahile, chiphat chun, "Boi, nanunga chu kun navoh na ham? Ipi ti ham?" an ti chu. Kanu abing jeng in na. Chuchu, tua ka gel jong le, ka hung phem, ka emotional ka ji nalai. Chuchu, ka gel lai le, hinkho kikhelna chu, Pathen henga nu le pa in ana tao non chu, molai nu le pa in jong ei jep u, ei dal le u, gamtin ei bol u ahi, ahivanga chu ka thanopna umdoh thei lou, imacha umdoh thei lou. Hinla, hiche nikho a, kanu in ngailutna neitah a, hitia eihin doh a, eihin hou maimai chu, kisei le ka jun lha jing e na, ti dan. Ka pu natna, thangtomna, chapang chai kihi vanga chu, inu dinga kikap, igu thima kikap jing, mitlhi doh jing. Chuchu kei dinga turning point ahung hi. Hiche kum chu class 4, class 5 ka sim kum ahitai. Kel kel lou le na. Hiche chu, achom lam tah sei dinga, hiche masang sese a chu simple pass jong mu kha lou. School i kai jong le mol kine. Hiche nikho a Pathen in, in langa pat na kanu ei vil dinga hung a la, ahin sol a. Von ho sop hon a, ka kisil hon a. Hitobang incident, thil ka chunga oi ho in, exam ka pass lou jeh a, ka khut, ka tungtun lang a veina ho, anung kigol ho chu. Hiche maha ipi ti ham, kun navoh ham, ahin tia kona chu, Pathen in ka chunga na ahin toh ti mai tin na. God is in control ti chu hi in, Pathen in Psalm a 23 a kimu banga khu, tuivei na pang dunga eipui lei lei ti banga chu, Pathen in, Pathen in eipui hoina jal a chu, nute taona, pate taona, insung mi ho taona chu sana. Pathen kouna kachan ahi kati. Hichea kipatna chu tahsa le lhagao lam hile, kei dinga chu kikhelna hung kipan a, chua kipatna chu lekha sim kahung thanop ahi. Tichun hichan gei chun seiphot ninge. Kipa um lheh in na bhai, gasei le ijong, ingai le emotional akihi jengin. Viewer ho dinga kagasei nom chu, tulai hin, oja in, ahilou le teachers ho in, chapang ho punishment, ahilou voh thei um be tapon. Kum kitam hih jongle keiho khang laiya chu, exam a i fail ham, homework ibol lou ham, even tuition fee pe louva jong mol kithoh nalai ji hin na. Itoh dul louva kijep, mol thohna ho sei leu hen tamtah um ding hin, tulai viewer khangthah ho in ve leu chun chu chu natoh kha lou diu hin. Ta Doctor Pu, kaloipa Lalpu in asei banga chu, exam fail ji ahilou ahile, homework bol lou ji ti ho a chu eiho chun mol ana kithoh a, ama in hiche amol athohna pa chu anu in ana mudoh a, adoh a kona, motivation tabang hi kanu kavel musah lou ding ahitai, ti tabanga ama hung ki motivate na ahilou le ama in alungthim a kigel than anei pa chu iga gel a le athupi mama jengin. A main reason chu gasei jeng le heno in nangin hitabanga nathohna ho aga mu a kona nang le nang jong chu kanu kavel musah lou ding ahitai ti nagel pa chu le na. Iga gel a le na emotion, na thusei jong chu kihe jengin. Hiche viewers tamjo in iga sei a le tulai hung khangthah ho in apprehend nabol jou lou maithei uvin, keiho khang lai kum kitam hih jongle, keiho chunga ho lang jong chun ana tohsa u hin, oja ho ahilou le teacher ho chun full right, mol a voh ding ham ahilou le iti jongle, eiho phat dinga ana bolna ho chu ga kisei hin, ti chu adih adih poi ti kisei hilouvin, hilai a akhang dungjuia kikhoukhahna pa chu iga sei u hin. Ale, bhai, naga sei le kei jong chu lang Saikul lang hin kailut pai jengin na. Direct question personal tah ga dong kit jeng leng, eiho Saikul class 10 kitao te na. High school chun hin jam hitin, keiho na hung sot ding hin nang MBBS, PG nachai gei sei ding hi jeh chun, themkhat hung gangthim ing kating, tun class 10 isim na, eiho hung khe tauvin, nang jong lekha nasimna thu kana sei jin. Nilhum kei kot kikha kuma sim ngap cha nan phah khang lai kitao tin. Eihon class 10 ipi ding kon uva Saikul condition ateng le eiho exam pe dan na neocha nangin nang perspective ma kona, class 10 tile themkhat kei hung thim ing kating chi episode ken kasei sa jong ahitan. Hijeh chun nangin nasei nom chan lai ti nasei nahet na. Class 10 ipi ding kon uva, thengpen a sei dinga chu kikapto lai, thabo kikapto, tena class 10 ihin pe got chan gei u na. Nang het, ahilou, nang perspective pa nin seipeh thei diu ham? Ale. Kipa me. High school lai chun, oja hon high school hinkho hi best part of life ahi ti le, ana kida dan dan chu. Ana kitah seng pon, but tuhin igel a le, it's 100% true kati nom e. Hahsatna hile, ipi hile, igeldoh le, sweet memory, aban le kitilkhouna thei tamin. Hiche exam pe kum chu, koi pa ham kasei le, gal ina nei masat ho sangin, student ho ding chun gal len pen dan in aum e. Hiche chunga kasuhmil theilou chu, nikhat hi exam off ni hi. Eiho chu lang, Saikul kom langa vadunga hung ga kisil ji. Savan kakinu, kisil hal savan kaga kinoi phon tan le hung kikapto chu. Ei ha, vadunga ga khatvei kakichop lutna, kavon kamatna, Thangtong Higher Secondary lang kadal. Von jong aman lou a, school a chu kalhai lut le fencing che hi, chun lang chu safety dan a kadal. Meichang ho chu alen gin chu kija jeng in inchung dung ho chu. Hichu incident khat ahi. Anina chu, masanga nana sei bangin, exam nikho a hung kikapto kit u le. Nang khat a chun, thalgin chu akihaja behseh tan. Ipi ham kichat lui lui behseh vang chu umpon, ahivang mi jouse chu school chung dunga pat a bomb ho ahin kap mo le, in a kithin liu le. Hiti chun lungling launa vang chu ana um in. Hijongle exam phatecha chu ana kichal thei in. Aboina iti le tu boina chu sei dia tam e. Ajeh chu lekha sim ham, school kai ham, ahilou le oi ho khat kimupi kom ham, hoilai ham khat cheu lam. Anytime a chu ipi ham thal hung ging jing, kisel di lhai jeng ti tabang khat. Kiging sa dia ma ki um. In a i um pen a thal hung gin le noi langa kilhai lha, lupna noi langa ki op ma ki um ti tabang. Lekha jong lungmong a kisim thei lou ti di dan ahi. Chuchu hin, chua chu langkhat a i gel le le, lunghal a um in, lungset jong um in, tah le, hitabang hahsatna na kito chu avel a ahung lhun ding vang kadei poi, kanom e. Chan chun chomlam tah in koi hite, bai. Kipa uve na bai, tah na ga sei le nangin, kei sei jong chun na ngai mai thei, nangho exam i bol lai tah uva, ga gel a le tua hi. I sei da helou ho chun ahet lou ding, nangho dinga very emotion na. Exam lekha kijih lai tah a, meithal hung ging. Atile achung langa eiho same building exam ipehna chunga kona tun chu motor hung kikap, kithing jeng. Kei episode a kana sei tan na. Ta loipa Hemjamang min kaga phah in. Biology bol ni uva hung kikap to ho bang chu iga gel a le tuchan geiya hekha lou ho dinga chu thina hinna tabanga gel jeng ahin na. Ding le maths hung ni a hung chu nangin naga geldoh dinga kaga thah sei nom chu. Hiti kei episode ana ve masa in ahet diu ahitan. Manipur a kona tile phai langa kona tiu tin. Flying squad ho hunga mi tamtah deldoh chu. Na, chu ga recap ga bol le hen. Keiin kana sei masa kasei tan kei masang lai tah loi ho khat. Nang na het ding amin kisei jongle adeldoh chu. Ale hitabang episode chu hiche Meitei ho maths ibol ni uva. Board ho ti mai le na Manipur board a. Board of Secondary Education a kona hung ho. Board ho in nang masanga mi adeldoh um am, ahilou ahile achaina langa meithal ahin kap uva amaho jam nunga itabanga hon exam ibol am ti pa chu nanga kona nang experience ti mai le hen nangin naga perspective dungjuiya chu ipi naga highlight nom um am, ahilou naga geldoh um am ti neocha naga sei thei da. Hiche ni incident chu thal hung gin le, asei ma bang chun, adih dia chu, phaicham langa hung kon ti tau te na. Meitei injat dang ho dih dih chu, ajam cheh u toh, nasei bang chu lekha ho athang jeng. Ahile thil chu room chu oi hoi jeng jong chu hoilang lang gei u ham chu kihe tapon. Ahile hung kikap to thip chai lang u chun hung le lut kit un. Pathen lungset in, biology chu ipi ham themkhat, subject la chu kahet thei don kiti le na. Tabang subject khat ana hi jeh chun, khat na, tampi chu kakijih doh man tan. Ahile, hiche boina ho hung kichai jou chun, kakijih chai in na. Pathen lungset in biology nikho chun, tichun thal ging jong le, pass na thei kham chu kakijih doh in, hiche nikho chan a kei touna room a mi akai toh ti ho vang chu lai a ka recall thei tapon na, kahe chensah tapon. Hinla thil vang chu ipi ham exam mood umlou ahitai. Kigel na lunglut tah kigel na um thei talou. Langkhat na, kichapoi kiti jong le mi thalgin kiti chu lungmong a koima kium thei talou hi. Tia chu lungding lou tah a, exam chu kichai ham ham ti chu hi, hi a lai le, lunghel jong um in, lungset jong um in, hiche phat lai thilto ho chu. Tununga koima in to ta be mai hen ti e, ka taona hi mai. Ale, tun bhai kipa um in na. Ale, class 10 hung pass tauvin, ale, na pass tan tiu te, nang toh, tiu ding hi jiuvin. Phai na Imphal, class 11 le 12 chu Imphal a hin sim u hi jeh chun eini sim khom hi jeh in, viewer ho het dingin, nangin class 11 le 10 Imphal a CC Higher Secondary na sim sunga chu na hung kipat dan te na nang dinga life challenging ipi na to um am, ahilou ahile na hinkho man dan. Hicha chu themcha khat class 10 hung kipass ta. abana ipi ngaito ding ham ti nagel ho, ateng le nalekha sim dan, very challenging story nanei ho, viewer ho, dia khangthah ho, lekha sim ho in, ipi, hichea kona ajil doh thei um am ti pa chu. Focus teuvin neokhat. Chomcha kum ni nasim thung, nasim sung, class 11 le 12 nasim sung chu. Nin seipeh thei diu ham? Okay. Kipa me. Just thugol themkhat ga nung sei te di lang. Hiche phai a sim, Imphal a lekha sim ding ti jong hi, lunga anom behseh pon. Hinla, Christian school a ihung kai u le, tua khat, oi ho la ka min pha, min tampi min pha thei um hijongle. Hiche competition kiti ho, competitive exams kiti ho hi, kilhu in jong ana um pon. Tua Sir Doctor H H Mate, ama headmaster principal ana hi lai hi. Ama in exam bol environment dei ho toh kisai a dang na atlai competition exam ho ana bol le. Hiche chun ipi ham themcha khat ilung hung kihong in. Hiche a kon chun, magazine ho sim nom na hi kan nei. Hia chu Junior Science Refresher, GK Refresher kiti ho hi, som khat ana man in. Hiche ho chu kan sim pan in ahile. Hiche ho a kona chu after 10 plus 2 jou le ipi bol thei, science la le hiche la thei. Ti ho advertise ho, ahilou le MBBS simna ding, engineering simna ding ti ho hi a magazine a, ads ho na, advertise kibol ho chu. Chu chu kan ve nai le themkhat, kei le kei ipi ham themkhat thanop nai lou le, hiche kabol nu, hiche kibol le ti ho chu. Kahin nei in, ga kinungsei le, hiche magazine sima competitive lung cha kan nei doh a kona ka lunglut dan dan chu ipi ti ham tile. Saikul to Imphal hi 35 na kilometer approximately hi. Hiche a jong hi cycle, humble cycle a. Pung 9 a Imphal ka jot na, nilhah pung 3 kah a magazine chu kan kichoh a, ka hung kile a. Hichan gei a chu ipi ham, lekha sim chu ana kithaset le vang hung kilunglut phat chun, hichan gei a chu ei jong ipi ham, thanopna, knowledge holna chu, hichan a chu ipi ham, ilung in, ithanopna chun, lal tah a kem phot liu a, tahsan na liu hi vang a chu, hichan a chu kihambol tah a, hetna, ahilou le, themjilna, ngailutna, hetbe nomna chu chan a chun kikalsong in. Chun, Pathen lungset in, class 10 hi hung pass un, ginchat lou pen first division a kihung in ahile. Hiche jeh chun first 60% a pat chunglang sese, eligible hi jeh chun CC Churachandpur Higher Secondary School a chun, kana mu in admission. Hiche kimu sunga chun, akilhun til chun, lenge ham le pao ho chu langkhat a Saikul langa, Meitei ho pao jong, themkhat ana het tho chun, akiboi behseh pon. Hinla, hindan chu, chondan chu, obviously, ei hung kondohna toh phaidunga student ho hindan chu, akibang lou, kiti mai le, akikheh atam jeh chun adjustment issue jong chu themkhat chu ana um tho nai. Hijongle, hiche phat lai tah a, nangin, nana sei bang chu, i background chu kibang thim thim ahi. Kati chu family, very, ipi ham, hahsa tah insunga hung kondoh ngen hi un, nu le pa, sum le pai income neilou, neh le chah kihol thu ngen kihi jeh chun. Katup, kalunga hiche phat lai tah kana gel chu hile, service khat nei phot ding, income nei phot ding, ti chu hi. Ahile, hiche magazine ho kona chu kasim ahile, kana lunglutna chu NDA exam hi through ding, army officer khat hi ding. Chulai tah chu NDA hon, during training a asan chu 8000 ana kiti na, magazine dong a chu, lha khat na 8000 san ding iti le chu thanom anom dan dan chu ipi kisei dan. Athanom val jeng in ahile, 11, 12 ilah uva hin, maths hi optional jong ahi thei in hiche phat chan na. Ahivang chu NDA a chu 50% chu maths question ahi. Chea chu maths kala, maths a chu kangol tho jing. Tuition jong hi lha thum ham khat kala in 11 a. Tuition kala vang chun pass mark 33 chu grace mark ham khat na chu eipeh jiu hin chu kal chu kamu pon. Ahile 12 in jong chu ambition chu kanei nalai. Tuition ka la kit in ahile, kum kim exam hung um in, tichun pass mark bou ka mu kit in. Iti ka thanop ma tuition ka lah vang chun maths chu ka kidoi mong mong pon. Hiche phat chun, kei jong Pathen henga jong ka kilhan jing in, ka thanopna chu hiche hi in, ahile, hiche langa ka phal thei mong mong hi in. Hiche hi ka che jom ahile, ipi ham, hinkho chatvaina, ahilou le career, losapna, na, ti ti ham lolhin louna khat lang hin eipuilut kha dam ti chu Pathen in aphat cha in, in kigel doh sah in. Ahile, hiche phat na chu ka vet na ahile, maths a bol thei hih jong leng, ipi langa hi ka bol thei um dam ti chu, kan gel ahile, medical line lang chu hung lha dei na. Hiche medical line lang sim ding kiti hi, ipi ham, abul abal a ka lhoh a jong ana um poi. Tua isei banga chu Pathen koma jo chan a na kikilhan. Le nu le pa ho taona, i nu le pa te jong chu henge lekha ana sim sang lou hi jeh chun career guidance eibol thei chu ana um pon. Hijongle Pathen lungset in, u te ni te ho a kon in hile, magazine ho a kon hile, tia chu vet na hile, hiche bol thei um e ti khat chu hung ka hin mudoh in. Hiche a kona chu biology sim ahile, maths toh tekah dinga chu biology chu ka sim ahile, ka kilhon jal ti ding ham. Maths toh tekah dinga chu ka het thei mama na. Hiche khat hung um phat na chu, maths hi jaona subject hi, ka bol jom ahile, hi ka mit lou ding ahi ti khat, ipi ham. Hichu, ipi ham, geldohna khat kan nei tan. Hiche phat na chu biology lang ka focus a, medical or veterinary or the medical allied subject lang ho hi bol thei thei kibol tante. Na, ahilou le hiche lang i mu lou jongle general line be in tin, civil service ho jong la bol thei thei kibol tante. Ti chu ka hung kigel a. Hitia chu ka Pathen in future a ding 10+2 jou a bol ding, sim ding ti ho chu, eihin houlimpi, eihin musah, eihin phatcha, eihin geldoh sah kati nom e. 11, 12 lai chu nang khat na, kimanchah dan sum le pai hile, isei bang chun, very humble family kihi jeh chun challenges, lhasetna thei ahilou le loi le gol la a, ipi ham, lhahmahna ti ding ham, kiphatlamna, lungneona ti jong chu ana um da ahipoi. Hijongle, akidam phat nai le tin jo kham kham in, local a kiumna venga, Chassad Avenue a, Church Square in jong kana pangin. Lekha sim timing chu ka hom tho mama jenge, hijongle, ken jong ka khangdon lai a vela hung talou ding phat chomkhat hijongle, every Saturday, hapta khat le khat veve ham la kichil a, ban le, Sunday a, la sah ho, pi ho kinei ji hin. Hiche chu pan la pan lou ding jong chu kana kisat kah in ahinla, Pathen lungset in hiche hoa ka pan jeh chun, lhahsamna ka nei chom pon. Hiche a phat chomkhat ka ga pedoh chu lekha sim, ka sim teng le, hiche langa hung phat ka pedoh ahin, ka pi ha, ka ha sim a lunglut tah, hoitah a ka sim joh ngai ti khat chu phat man dan joh chu Pathen in, pi ha, eihil dan in, eihil them in, sei bangin sum le pai hahsat jin, tupheng matna leilou a sum lo ti jong in abol khom man in, aban le in sa ho sat lheina a, aitah a kihe kha lou. Hinkho a in building sahna sat lhei a bolna, sum kilona masat pen chu 11, 12 sim lai hin. Min la eiseipeh lou. Cha kijao kha lou hi jin, chi ni, sat lheina sum agi kilo le, khut jouse. Ani lai, atol gam in, cement apen a chun, bu jong akine thei pon. Hiti tabang chun, hinkho kimangin, tah le paisa chu, inu le pa chun, ajo kham, ajo kham, ajo thei toh ma, eipeh u hi, hijongle, chu chu, alhing lou. Na, avat chu um teitei jin, hichea chu ka gel le le. Lekha sim lai hijongle, bol thei khat income, umna thei khat hi, alou thei lou a, bol hi phai. Ka tin cha chu kong i, koi koma chu ka thu advice kan kila le hitam. Chu Zalen Banner, khatvei nong na houlimna dan sei. Zalen news ho hi, news ho kal ho hi, ti ha ka lungan la tenin jingkah matah i kitho le, amaho kimu masa pen. Ahile cha jingkah dung le news ka tha sum kilona thei jong le, ti khat hi, ipi ham ka lunga hung um in. Tia chu, Zalen Banner hi, 11, 12 sim sung chun, eiho, eimi umna Game Village, National Game Village, tah le Langol, chila hon kana hom in. Abai poi, cycle a, Chassad Avenue langa kipat na, Game Village lang hi, 8 to 10 kilometers approximately na. Cycle a kilhai a, Game Village Langol lang jong chu aken lah ngan hile. Ta chu news kithah le le a. Ahin Pathen in lesson tamtah eilansah in. Thil hi ipi ham kihambol ahilou le, ipi ham mitlhi longa muchit tu ten na toh ga kisan han ti tabang khun. Chi kilhai le le, chi kilhai pet jong le, ipi ham Pathen in eihoulimpi ti tam. Chi kabol hi, nikhat le, aga kamu ding hi, ahilou le, nikhat le, ipi ham khat, officer hina ding, ahilou le, khonunga kahin kho le, anopna thei khat, Pathen in eihin gonpeh na ding hi ti tabang khat chu, kha kipat na hin, atamjo hi, chi phat lai chu loi gol in ahet ding jong chu, akijah cha in, tho in na. Jia chu, ipi ham guhthim thim a kibol tabang hi. Achea kona ka landoh lesson khat jong chu. Tun atamjo vang ka haimil tauve ahin, eimi ho hi, i vet nai le. Tabanga, chi phat lai chu magazine ahilou le, news kiti ho chu ana chi lheh na. Cholha hile, Zalen Banner hile, Jingvalpa hile, ipi ipi ham ana um in. Hitia chu chi news ho na kilah nom vang kiti henge ati uva subscribe bol uva kipe. Ahivanga sum pe ding suhdoh bubu hilou na. Ka ngah gei a jong chu sum pelou na kihet mosah mi tampi um chu. Tua hi ka het jong mi phet phat um nalai na. Atamjo vang chu ka haimil ta nai vang. Achi magazine ho kana hop ma, ipi ham subscribe fee pelou. Mi phet phet pi um in na. Ahivanga ipi ham, normal dan a gel thei, kihet mosah thei na. Like, do, ji chu, hichi phat lai dinga chu, just 2 rupees, 5 rupees matters a lot ti di na. Ei dinga chu, ipi ham, thil phachom tah na, ahi nalai in. Hia chu, hitabanga chu mihem hin dan, mihem te ginchat lou be be mi attitude a kon jong chun Pathen kihilna theina, lesson tampi ka la nei. Loi le gol le pai thanopna thei ahilou le, ipi ipi bolna thei, kati chu lekha sim distract thei jong chu um da ahipoi na. Hijongle, ka lunggel a chu lekha bana kisim mai le, ipi ham income nei ding, ipi ham income muna khat nei teitei ding. Anina chu 11, 12 in sim u chun phaisunga kihung um le themkhat khat awareness jong chu hung kinei jep in. Nu le pa insung miten bani chana, ei sim, ei sot nei le jo chan uva. Kei jong, ipi ham, ka soi hi, ka signature hi, ipi ham, achi ding ka dei e, na, valid. Ahilou le ipi ham, at least, chi phat lai tah chun nang jong na het ding bai. Attested bol ding jong hi, like, ana bai poi na. Document attestation bol sah ding kiti jong hi, ana bai lou hi. Hichi a chu, hichi ho a kona jong chu, ipi ham, ka soi hi, lekha bani sim mai le, ka soi hi, achi ngai, Pathen in dam nei pi le, na. Attested bol theina ho be, ahilou le, gazetted officer khat be, na. Hichi hi, Pathen in dam nei pi le, hichi ho khat be hi, asim doh de ti chu, ipi ham, incident, eima experience a kon chu. Hichi soi, chi attested bol di tia, Sanjingthong vel a forest office ho jong aum in na. Ta chu i ga lut na jong mi bolpi nom lou, hung, ol le hung in ti tabang na, um dan chu. Ai, tia chu, chi soi la na ding a chu, an hahsat ho chi ve nai le, cha kon ho chun Pathen ei houlimpi in, ipi ham, lungthim a pohna na thangtom na ti dan na. Hiti ho chu, kan nei in chia chu, officer khat be hi tei ding ti ho chu. Kan tup in, Pathen henga jong ka kilhan in. Chua kona chu, lekha sim lang chu jo chana, maths lang a kidoi lou phat na chu, biology toh adang ho a chu focus kan bol a. Pathen lungsetna 10+2 chu hung kichai ahi e. Kipa um e bhai, na ga sei a le jong geldoh tamtah um in. Tanan sei la chu Janen Belal pila viewer ho jouse na ga het ding uva masang kana sei tan. Ka loipa tunia i houpiu Doctor Lalpu, tutua tohna mun ho chu injo le kan doh ding ahin, i hetsau hijongle, helou um uva jongle, Doctor lentah ahi. Ama in Janen Belal ana hop lai thu ken jong ka houlim jong ka sei tan, ken jong tamtah pi kana phatchompi in, hichan geiya chu kihambol. Tengle tah ama na ga sei pen, mihem hina, it's say the signature che ding, eiman sign bol a che ding ati pa ken jong kana tohkha mama in. Jachat jong um, exam ho i bol ding tengle attestation bol ding, mi koma kitao lele ji, i ga gel a le, atohkha lou ho chun ahet lou din, atohkha hon akihe in, i ga tao a le min, ei sign pi nom lou, ei document, ipi ham khat service a dinga, form apply bol a jongle, attestation bol ngai ding, hicha chu gazetted officer khat in sign abol ding ti ho chu, ana um in. Hia chu kitao lele hin, kei jong ta nan sei le kan geldoh na vai na. I lungthim a chu nikhat ni le ka signature che hen lang, ken jong mi tin ki sign pi thei le ti lunggel tamtah ana kinei ahin. I ga gel a le lunghel jong um in, lang chu sei sao da tau tin, ale tuin nang na hung mit doh na, nang subject jong ahi tan, maths lang chu nan dalha tan, tun biology lang ti tau te na. Ale medical science lang na hung lunglut in, ale kei chu le airman kana lut tan na. Eini kikah story chu ahi ve, viewer ho het diu hitan. Exam nang nei seipeh in kei ka che in, ale ken airman kana lut tan. Ale nangin MBBS nan mu tan na. Tile, hoi langa kona ita nung ham jong chu, eini detail tah in kihou khon pon. Tuni viewer ho he, jouse het dingin. 12 hin chai uva, ahilou ahile, kei airman ka lut nung ti tau tin. Ka lut ding kon, ka lut nung. Nangin MBBS nan jih doh. Iti na kibol a, ahilou ipi ti dan a MBBS nan jih doh ham. Tengle hiche exam a doctor nan sim theina, MBBS nan jih doh na. A story chu neocha nin seipeh thei diu ham? Well, kipa me. Amasapen in, na sei ma bang chun. Hiche magazine ho. Nehthei chohna khel a chu magazine choh ding joh chu ka khohsah nalai, ka lunglut dan chu na. Hia chu magazine ho a kona chu ipi ham MBBS hile, ipi ipi hile ti ho hi, an kisim doh a chu aware hung kihi hin. Airman recruitment jong chu chuti ma hi na. Ahile, hiche news hung chun, i kihoulim hon in, ken jong ka sei in. Ahile, akah lah hi, form jong chu ka lhai na. Coast Guard na jong ka lhai in, chang chun i lhai in. Ahile, airman kilah ding ni ahin. Sipai, anjo ka sei mo tham phat ga nung sei leng. Sipai lang army defense lang a ka thanop kei vang a chu gari tou thei lou ka hi chu. Gari ka tou le, ipi ham motion sickness nei a lu jeng ti ho hi ka nei hi. Hichea chu, defense langa chia, gari a tou ding, gari sipai ho tou dan ka vet nai le, ipi ham, ka future gei a dinga ka hisap le, ka kigel lha thei lou na point khat hung um ta na. Ani na a chu, 12 hi kichai phot phot in tin, ipi ham 12 jou le, chi medical lam ho si hi, kitry phot nan, cha chu kimu lou jong le, adang ho chu hi, ki ol bol kit ta hen ti khat khu ka hung kigel lha a. Hiche kah lah a chu, chia chu, rally nikho a chu na. Ka kigel gel le, ka lungsetna tampi kan nei phat na chu kei chu kana hung lou ahi tai na. Ahile, hiche kah lah hin, ka sei bangin hitia, magazine ho ana kisim a kon chun, ipi ham All India Postgraduate Entrance Exam solve paper ho ahilou le, AFMC na, Pune a solve paper ho kiti ho hi advertise ho hung kibol ji. Ahile chia chu, hiche chu kichoh a sim ding ti hi magazine a ka mu a kon a pat a chu kan tup kit nai tai. Chia chu sum hi ka kikhol a, Babupara Job Center la hi ka hol ji. Cha hung um phat na chu chi solve paper AFMC a to, AIIMS a to, All India exam a chu. Chi solve paper thum hi neo cha cha, aman bai pen pen ka kilai. Chia kona chu, chi amaho past year solve question ho chu na. Chu chu, ka sim mai le, ipi ham, ka hung lunglut, ka hung thanop cheh cheh ti dan na. Theory exam ipi ding toh lhon a chu, chu phat ong ka le ka sim ji le. Cha chu thang thang confident build up ti dan da chu na. Ti khat chu hung kinei in. Chi chia chu medical chu, medical toh veterinary chu bol thei ding pen a ana kigel doh hi in. Chi chu, chilai a chu career counseling, ya tulai banga, ipi ham, thupi tah projector mangcha, hoitah kihilna kiti ho chu um lou hi in. Chia chun veterinary a jong kana lha in, form chu kana kila in, abana medical a kana kila in. Ahile, ani ni chun kabol in. Tia hi hung masa in, a result hung toh masa in, veterinary a hi, tribal a hi mi ni bou kila ji hi chi phat lai a chu na. Aizawl a hi sim di. Ahile, ST list la chu mi ni hung kila in, kei khat kahung hi, merit list a chu. Ahile, MBBS a hi soh nai lou. Example a chu, tuni hi date 14 hi le, veterinary a chu last date of reporting chu 15 hita, jing hita. Ahile MBBS khu kisoh nai lou. Ana kalungsat kei langa MBBS a chu kimu kha hi le veterinary jong le kisim tante ti chu kagel kom jong. Ahivanga chi phat lai eima knowledge level a chu veterinary ti le gancha ho ti ta na ho kigel le le entrance exam a kibol vang chu. Ilung chu ipi ham, akilhang thei pon na. Thanopna di tah chu kinei thei pon. Ahile, chuni jan a hin, result so ding chu kiha gel mama ji jong hi mai thei ahilou le. Ipi ham, loi le gol phetpi koma kana sei kha tan. Jana ka imun hi MBBS entrance exam result hi kamu chu. Kamang ham pi mang la tabang ta tabang ahi. A serial number jong hi kamu in, jingkah kaga che a, kaga vet nai le kibang chet nai chu. Ahile kidang kasa dan dan chu, chulai chu, cycle, na, cycle a kivah ahin. Kathanop dan, kakipa dan chu seiji umpoi ti ding mai. Ahile, jing nikho last date hi a, veterinary reporting ding. Ajing jingkah a chu MBBS result hung so hi. Chia chun veterinary lang chu la talou a, MBBS lang chu kahin la na. Chuchu achom lam tah a, medical stream hung kilut dan chu chuchu hin, ithanopna pen chu NDA lang ani hi vanga chu. Ipi ham eima Pathen in eipeh hettheina ti di mai la maths langa aki smart lou, akithip jou lou jeh a chu biology langa hung kihei le. Chia chu gasei dinga tulai pau kisei le hit and trial method tabang hi. Thil khat kibol a upai umlou phat na chu langkhat na kihei a. Langkhat na kiheina chu ipi ham a smooth jep ta a chu kihei na ti tabang. Pathen puihoina, Pathen malsomna jal kati nom e. Ajeh chu, eima ipi ham phatna ima umpoi, nu le pa, pi le pu sopi hon eitaopina le, tia chu eima kihambolna neo neo magazine ho isim a kona chu thil chu lampi pi chu Pathen tahi, ihilha gotna patna jong in puidoh kit na, hitia chu lampi khat chu eikompi dan in na, kakilai. Chan chun gasei phot ninge o. Ale bhai ta gasei len MBBS nan mu tan na ale RIMS a dan sim hin na. Ale RIMS chu iti na mu ham, midang chu mun dang dang hoi lang lang um dan chu na. Tulai NEET iti tauvin adang dang amu ho jong mun chom a sim jong um nang chu le RIMS na mu khel khel in ateng le RIMS sunga na um sunga hung chu very challenging life na to de hin na. Ale RIMS hi iti nan mu ham teng le RIMS a na sim sunga chu MBBS na sim sunga chu nang dinga challenging times, ahilou le memorable, ahilou funny incident ti ho. Doctor sim chu na, kum, na sim sung sese a jit jao te. Nanga dinga memorable times ipi um am teng le, nan mu dan ho chu neocha nin sei jit pi thei diu ham. I nunggel lai le, lunghel jong lungset jong um in chi khang lai chu. RIMS a kimu dan hi counseling a um in, chi phat lai chu counseling a hi merit list a chin. Merit list dungjui a chu exam center chu i mi a kilhen sah u hi na. Chia chu RIMS dinga chu, option, kipe a, chia chu, Pathen lungsetna hin kimu ti di hi mai na, achom lam pen a chu. Ahin, merit list a noi lang jep ma um ho chu ipi ham gampam Guwahati dung ahilou le dang dang a na. Jong chu asim jong um in. Ahung kilut le, ei dinga chu every state chu challenge ahilou le ipi ham, positive side ei sei ding ahile, lesson learn na. Bolna ding an jing chu hi jing e. Jing chu ka neo pen a ga sei ding a chu admission hung kibol ahile, ei ti loi chu, na het hin chi lai hin khu man a chu. Chang khat pu dan a office tina kilhai a, pi le kibol ahi. Ahile, ajat dang ho, ti mai le, a Meitei ho hi in, eiho thinglhang mi ho, atamjo jong chu mi, anu apa te ho chu officer ahilou le, ipi ham ana hisat chu atamjo ana hi di dan hi. A parents ho ham, a u te ho ham khat in apui le le a, admission process hi hen lang, directorate lang hen lang, bank hen lang, ipi jong le, hitia chu kilhonpi le, mi umchan chu ei vet, ei umchan chu i vet nai le, am dan chu kati na. Ipi ham hichi lai stage dinga chu lungthim a chun jat jat na kigel ji. Hijongle, Pathen lungset in lungneo dih lou in ti chun, mi umchan kivetna, mi in hitia bol le, hijong hitia bol le, hitia atamjo chu kichat lou ahi. Hiti chun first day a kipan in, admission process a kipan in, ei dinga chun, ipi ham thil chu new life, ahilou le new challenge ti chu akipan jing in. I nunggel lai le, lungset um incident tah le, nuijat um tampi um e. Hinla, ga sei thei ding a chun, MBBS a hin, thil ni vang hi incident ni ti te ham. Hi hinkho a sumil thei lou. First year le hin, ihon, English pao a cadaver kiti. Mithi khu lou le ai a kinu a kihop a kiti a, hichi khu, first year la anatomy class a kihilna kinei in. Ahile, i lut til til a, class an kinei le. Hiche mithi long hitia kikoi kiti chu kimu kha lou hi na. Ahile, hiche alou adin a um a chu chemical hat ngan hi le, i mit thip ji, anam jat chom be khat hi kit le. Hilai room a, practical room a, i hung kipui lut na, table a chi hung kikoi a, avel a hung in kigol sah uva, chi lai ta in tham sah u kiti chu. Ipi ham, i sei thei lou ben, i timul kilip ham, ipi ham, i, akimo jeng jung jeng in na. Chi chu, first year toh, first, ipi ham, and practical masat pen a hichi hin kimu chu, ipi ham. Hichi nia i feeling le i lunggel dan chu, akimil thei pon. Aban kit na, ipi ham, chule, second year, third year hung kilhun in, tulai a mock iti postmortem bol na, postmortem. Forensic medicine akiti in. Hiche a posting hung kihi a, hiche postmortem mi athi hi vang a, atahsa ahing tobang nalai. Hiche postmortem hung kibol. Imasanga mi hung ki at chan kiti chu na. Ko jong chu ipi ham, koi pa ham tu sei le, i lu chu khuti pa. I lung avai gu liuvin, i lu jong su gu liuvin. I hin dan chu, i tahsa chu, i ham hot a kiti jeng in na. Muna vai MBBS a ga kat leng na. Chamcha pe va at gu na ama kitah lhu tabang jeng dan chu na. Chu hinkho chu, ipi ham, akidang e na, tabanga thil, a first day tile, hiche a class first day kati na hi na. Hitabang in chu hinkho a sumil thei hoi hi poi. Thil tampi um e, MBBS hi, Jong khat na alunglut, mi hi lunglut angai in. Alunglut lou ho dinga vang chu, kum tampi kitan den na thei hi na. Pathen lungset in kitang den pon hijongle, kum 5 le keh sim ding, kum 10 val sim um da hi poi na, mi tamtah. Ahin, ichan geiya kiham bol ahilou le, ichan geiya ipi ham, aha ham iti le, lekha sim atai dan chu. First year university exam ti tau te na. Hiche lai hin table hi department ate, example anatomy a table jat jat na me. Gu langa, phe langa, ahilou le histology tia na. Table thum le li hi amin. Ahile cadaver crossing jong um nalai. Hitan kibol chu jingkah an ne lou a kipang ji chu bai. Breakfast themkhat cha le ne thei ga kine le cha kibol exam chu ni thum jeng ji na. Ahile phat ong khat break chomcha khat um a ong chu ipi ham khat ga ne sanga chu ti a corridor la chu lekha kiphong a kihai the thu ye. Ahile first year hi to thil chu adjustment a kithip lou ji jong hin ti. Chu exam nikho a hin. Exam bala chu table chu ijat um ham jong kihe pha talou chu. Aban bana kan bol u hi, akichai tai kati a, ngoi deh a kong kakile hostel a, koi pam ta se le, thang nga deh se na kakijem ji. Kakijem a hi, kakichol, ka imut na. Ahile, kaloi ho hi hung uvin ti. Kot hung su chu. Kaga hon ahile. Table khat appeal na bol hi lai na. Hoi, hoi, in sol u nati. Kaga nung chi a table khat chu kaga thah bol na. Kua chu kahai mil nai poi, thil jong umbrella khat jong kakiman se. Hitabanga chu ipi ham, exam chu abai di poi na. Sim ding atam in, syllabus alen in, iti kiham bol vanga chu bona het jou ti vang chu um pon, jongle bol thei chan bol a, tia chu lunglhai di mai ti chu last a kigel lhah na hi keima life a chu. Jongle, itahsa lal val ji ti di mai in tin. Sei banga chu table nga ham phat kibol chu imu vanga, abona kichai suh dan a kigel a hung kile thei na, ti ho chu igel le. Khat a igel le jachat jong um lang, khat a igel le lungset jong um. Nung gel le, hinkho chu very, ipi ham, lungset um tah na, nuijat jong um in. Tampi sei ding um jongle, ga sei thei chu, chu chu hin tin. Adang khat ga sei be lang, RIMS a um chu langkhat a, ei dinga chun hamphatna lentah in kagel e. Ajeh chu gampam a um kiti chu RIMS a um sanga chu paisa tam lut chet te na. Ajeh chu, insung hahsat toh hile RIMS a na kisim thei chu, Pathen kathangvah in. RIMS a chu ginchat lou beh in Evangelical Union kiti jong na. Denomination khan lou a. Christian sese kiloikhomna khat jong na min hiche thu a kon in jong chun, Pathen lama, lhagao lama jong nasatah in kaphatchompi in. Hiche kiloikhomna hoa kon chun ipi ham, committee training kiti ho, gampam Darjeeling kiti ho, Shillong kiti ho chu. Hiche ho, hiche Evangelical Union thu a kiloikhomna hoa kona chu Pathen lungsetna kana chi kha ahi na. Hichu achomlam tah a MBBS life kasim sung hin tin. Intern an kibol a chu, intern jong chu ichan geiya tension um tam itile. Major subject ti chu medicine, gynae, surgery. 2 months, 2 months in 6 months. 6 months jou a chu ka weight hi 4 kg ka loss chu bai. Gong lha jing. Aino exam a kipass jou nung hi vanga chu, a workload chu tam chu. Hiche lai a chu, postgraduate sim jong mi ana tam lou chu, department a ni ni ham, mi li ho chu tam pen. Hiche a chu delivery ding jong chu mi um, delivery jong chu mi da kibang a chance ki tulai a hile lang hana, even PG sim ho jong delivery chance a jong amo mu tapouvin mi student atam behseh ji pan na. Ti hin every step vang chu challenge chu tam e. Tale achaina in, asei le. One a duty intern in bol a, in i hung um le, jan le, medicine a hi, jan seh te boi mi a thi um chu. Eima masang tah a patient hung thi na, Ahung masat pen a i to ni chu. Chong chu, tia, lunggel a kidang in a. Doctor kisim a, ahivang a chu, bol thei thei i bol vang a, mihem hinkho, eima khut na um lou dan. Na, Pathen khut na um dan chu akilang thei in, i lunggel chu, na, tampi hung lengdoh jing. Hichu chomlam tah in, hichan chun chai phot ning e bai. Na ga sei le bai le, tun summarize deu ga sei le. Midang in kum 5 um dan chu sim ding chu kum 10 sing jong um thei. Nang vang chu le imacha boina, ahilou le tuhtang na imacha um lou a, MBBS chu achom thei pen a na chai tile. Nang exact requirement dungjui a na chai dan chu na. Nge, Pathen lungset in akithem poi hijongle, Pathen in damna eipeh toh, eima le kihambol vang chu. Kon ei sei pha hijongle, hambol thei chan a. Na, i kha kipat na, kipang hin back paper nei lou teitei ding a chu. Hia chu Pathen lungset in aphat chai na. Kana chai. Ken vang kan sei phat mong mong e, loipa hi na chung chon lou an na. MBBS na sim jong chu kiphat cha kitup tah a na chai in ale. Kana ja dan tile MBBS na chai jou, service na mu masang, jou te kan doh ding in. Government service na mu masang ham, na mu jou ham, ka het pon exact chet chu. Viewer ho het ding ga sei in lang, nangin PG na, post graduation ahilou le MD jong na sim pai pai in na. Chuna ga sim dan, iti na mu ham, iti selection kibol ham ti jong neocha, MBBS chai hoi na bana, PG ahilou le MD simna dinga struggle na bol dan u, na mu dan chu chomcha nan seipeh thei diu ham? Tulai hi, ipi ham, internet, AI gamtin um tan, awareness jong hi tamjon he tauvin tin. Hijongle, MBBS chai hi, ipi ham, high school hung kipass tabang ahi kit in, medical langa. Chea chu MBBS in chai a postgraduate common entrance exam bol hi, tua NEET PG exam kiti tan. Abai poi na. Hiche chu all India level a kum khat na hiche exam bol hi in terms of lakhs hi na. Tukum dunga bang chu mi, like more than 5 lakhs tang in ipi ra bol in ka het khel lou le. Hiche lah chu akila ding chu around like 50,000 ho jong pha lou chu 30, 35 approximately chu tabang hi. Hia chu PG exam hi MBBS ka chai chai jong chu kum seh le kana bol ji. Pathen lungset in, 2010 jong hin kana mu in. Ahile, chuphat lai chu isei ma bang uva phone hi Nokia hoi pi hung in ahile, phone a chu internet ki browse thei. Isei le, imit mo jong chu hi. Apatna pen a ka score nan hoina pen hi All India le ST le rank a chu, like, 434 ham khat hi kana mu chu. ST rank a dinga chu, na, ama, it's not bad, ahoi loi hi. Ahile, chukum a hi, subject ma hi, themkhat kana choose ji thei men. Ahile, kamu chu kamu chu, medicine toh skin toh chest medicine, themkhat hi kana lhan in tin. Ahile, phone a hi, ipi ham, kana bol hi chu. Kana bol lai le, ipi ham, a website in version hijat na pat na above bou a support ti lang ho hi, ipi ham, internet lang jong chu na ki them behseh lou, aware behseh lou. Ahile, chu submit kana bol le, online ka ngai. Anom tah lungmong se lai tah chu ka um le, ipi ham. A last date nikho hi, kan nung che ngai le, ipi ham. Chi option ka submit ho chu accepted ana hi talou chu. Kana vai gei kha na, a window period chu ana kiti kha. Hitabanga chu, ipi ham eima mitmo jong chu anom in. Ahile kum dang a chu kibol in, Pathen lungset chun akipass ji in ahi vala. Subject chu, eiho state na dinga chu ibol le subject idei um ji lou na. Ji chu kum seh a subject PG simna dinga akihong ji hi. Kum seh le kikhel ji. A merit list dungjui a kipat na chu, top hoi na dei dei in kilhan le hiti le. Achaina le idei lou subject khat um le ta chu kinga kit ji, next year le kipe ji tia chu. Tia chu kium um le, ipi le, specialist khat chu hi phot phot le, sim chu asipoi aphai. Ti dan a chu 2014 a chu, state service jou ahitai na. RIMS a kana sim a 2017 June a chu ka chai na. Chu chu hi, tua hi le NEET PG exam hi ta jin. Kum khat le NEET PG exam hi khatvei bou kibol in na. Online, chi phat lai a chun online exam ana kibol in. Tua jong hi online chu hi nalai na. Exam chu langkhat a ipi ham, sei bangin a competitive mama in. Tu khang di dia chu MBBS jil dinga hung kigo khat chun MD MS seh seh hilou. MD MS jou a jong super specialist chan sim dinga lunglutna kigel lhahna anei masat na ngai, awareness pe masat na ngai kati nom e. Ajeh chu, even thinglhang khochong a cheng ho khat in jong, ipi ham, MD MS a full form he jong le, a specialist ahol khang ahi tan na, super specialist ahol khang ahi tan. Hia chu medical lang sim jong hi tu khang, khangthah ho dinga chu, ipi ham, lunglutna tahtah anei uva ahile chun, very well and good. Thil pha hi. Hinla, pate ho, ahilou le koi ham peer pressure, loi le gol ham nu le pate seimena sim ho ding vang chun, sei banga hi, MBBS chai a, lungmong sel a, hinkho aman thei lou ding. Hijeh chun loi le gol specialist, super specialist, mi kitoh dal khang hi ta jin na. Discourage kabolna vang hi poi, it's like, thil hi, i kiham bol le jol le di chu um pon, jong le. Tua chu vision vetsau jep jong angai tina chu themkhat kan ga sei sau hi bai. Ahile kipa min a bai le, nang MBBS na specialist jong na bol. Tua na sei banga chu service na mu jou nung hin na. Ahile nang dinga challenging mama tho ding service jong na toh. Ahile chuna chungchon a chu, PG ahilou le MD na bol ahin. Ahile hiche na bol sunga chu nang dinga life, some kind of memorable events jong um tei ding ahin na. PG na bol sunga chu. Tabanga nang na ga relate nom, hiche MD ahilou le PG ka bol sungin, hitabang ka toh khai che um e ti tabang. Learning value ahilou nang dinga, sei da memorable events um na ga sei thei ding um a. Kipa me. Geldoh thei ti le tam e. State service nei jou, Pathen lungsetna ji le cha nei jou, lekha kisim chu, ipi ham, challenge ta tam in. Jong le, keiho medical ka sei dinga jong, ipi ham, department khat na hi specialist bol khat hin department dang ho hi lungthim tah hi ipi ham khat na ipi ham, kei department bol hi as ka gel sangin, ahoi in apha in amaho sang khon ahoi poi ahilou le hiche department ho koi te. Lungthim a hi, bilai discipline ahilou le department wise, speciality wise jong hi, themkhat hi kimu neo na hi um chu a, department a jong hi na. Ahivanga PG kan sim chun one lesson ka learn chu ipi ham. Just like, ipi ham, looks are deceptive ahilou le mi hi appearance a judge lou ding kiti tabang a hi department ho jong hi, MBBS a chu department jouse kisim a kitong kha hi chu. Ahile specialist a chu ahile department khat seh bou a chu specialist kin kibol hi chu na. In bol teng le a department a subject ipi ham a detail dan, a vast dan, ahilou le a hah dan, ahilou le importance dan kiti ho chu na hung kihe. Chua chu, oh, like every discipline, department or specialty hi, they are all equally important, respectable, all important ti tabang a chu athupi dan chu hung kihe gil ding se. Ahile chi sunga ga sei dinga chu, dissertation ti dan thesis na ho ahin kibol ahile, i bol kha lou beh khat sum tamtah lutna ding khat hung hi kit in. RIMS a dinga hi, PCR, polymerase chain reaction kiti, PCR machine based hi research medical a chu ana um kha lou lai hi. A machine RIMS a hung lhun a, a machine mangcha a thesis chu ka vangphatna khat chu kei a chu apatna pen ahi na. Hiche hi DBT kiti North East project khat a kon funding a kona government in ahin pe hi, hijongle hiche machine mangcha a chu, even a test kit ho jouse chu lakh lakh va lut ahi. Ahivanga in kipudoh lou, Pathen lungsetna jal in amaho project funding a kona chu kana bol a, hiche HIV vei ho, amaho ahit atam dan viral lot na, hiche study khat kana bol. Hijeh chun langkhat na hiche study jong chu paisa lut ding thu hung um ahile, ei ding chun lhahsamna hung hi in, ahinla, chuchun, Pathen lungset in, government a pat na chu funding chu hung kimu thei kit in, oja ho, supervisor ho dang dang ho, na, HOD ho kithopina jal chun. Hiti chun thil khat i bol got le ipi ham khat chu hung um in hijongle Pathen lungset in solve ahi jiji in. Sei ding lekha sim lam chu tile chun tampi um in hijongle, like, a funny moment ti dam khat gasei in tin chai hite. Nahet chu hijeng in, i hung kikhou kha le in chen un jong ato lou hin tin. Eiho hi, tulai khang hin birthday kiti ho hi, mitin in amang in athupi in, eiti loi chu kimang kha lou in na mai. Nang jong naman ka tahsan behseh. Kimang kha lou, kimang kha lou na. Ahile, TPG ka sim sung in i sim khompi ho chu langkhat na akum a sei ding a chu i sang a chapang ani na. Ahile, amaho lai chu mi lai tulai style ti mai tin hin dan. Restaurant a thil neh ding, birthday man ding, pi ding ti ho chu akhohsah mama jeng un. Amaho hi kan man man un le, akei a hi in doh le, amaho a kimanpi ji chun sei lou thei talou na. Hijeh chun, ka birthday chu ka kisukhom uva, het tau. Amaho ka man man un le, kei i birthday chu kigel jong kigel doh ngai lou chu. Hijeh chun, nuijat um, ahilou le lungset um moment khat chu ipi ham tile, ka birthday nikho hin surprise birthday cake ahin bol uvin, ei lukhu toh, ipi pi toh, ei bolpi uvin na. Lungset jong um in, ei ding a very, like, na, memorable mong mong ti di dan ahi na. Chu, achom lam tah in, ti chun, chai te. Coincidence kei jong tan sei banga chu i neo lai a birthday na kimang kha lou na. Indian Air Force Academy 2010 a ka lut, January tarik 4 a ka lut u hin. Ahile kei birthday chu le 10 January ana hi pai in. Ahile kei chu one of the first birthday tabang. Kei masanga birthday um jong chu ka he tapon. Kei chu le Air Force Academy, Air Force a dinga training ka bolna chu birthday i man masat pen nau tile, ka man masat pen na ti di mai na. Kei kan chawin pura yo squadron jouse, officer training ho jouse, kito um khoma birthday i man pi uvin. Tuchan gei picture ko in jo te keu na hin ta do leng. Pura ka mai a cake pona an nu. Ka kol ka lim kimu lou helai cake ei nu na. Chinan se le coincidence khat nangin PG na sima, birthday na man to ken Air Force Academy a ka man to kan gel do in. Hichu ka chomcha ka sei in tin. Ale bhai, na ka sei le service hi MBBS le doctor sim chai service hi kimo mu lou hin na. Le nang hin service na mu pai in state government a konin. Ale hichi service na ka mu dan teng le, MBBS chai ho hi state government a kona ahilou le service na government service hi doctor ho in jong government service na ga lut dan, selection na mu dan teng le, MBBS mo na hetpi thei ding uvin na ham bajam ahilou iti dia selection um ham ti hi, nin seipi thei diu ham? Okay. Henge. Chi 2010 a exam kana bol u hin. Hichi phat lai a chun government hin medical officer ho permanent job a dinga ana kou hi, ana kikhat dan hi, kati chu kum sot tah tah jou le, ana lah ji na. Ahile, hichi jeh chun mi jong chu, appear jong chu tamin. Keiho bol kum a, kahet khel lou le mi, pulam a hi mi 400 lam a lah le kilom in na. Ahile, hichi jeh chun, ipi ham, ana chai masa u te ho, senior ho ti tau tin, amaho ang hi state government job mu vah lou chun mi phatpi chu ana um tan na. Tu khang in vang ipi ham, government in ipi themkhat frequent jep kum seh mong hi jong le kum khat kum ni jou ti tabang hin ala tai na. Hichi jeh chun, langkhat a state government a tong nom ho na dinga, ipi ham, amu hah poi kati nom e na. Ajeh tu akhang ti dungjui jong hin state government a tong nom lou jong mi kisep cheh cheh in. Like issue jat jat jong chu mai thei in tin. Alangkhat a, henge mi chu lunggel jat chom chom, family background jat chom chom, government noiya um a transfer posting issue ahilou le adang dang sanga chu ama in independent a private practice um piang hon akibol a, ama master hina ti ding ham, mi noiya umlou a, tia in sum kilo nom, maybe hiche ho jong chu reason ajeh jong hi mai thei na. Ahinla, gasei dingin, eiho state na gasei dingin vang, ti ham, poi kati nom e. Anina chu, hiche hi MPSC in exam conduct abol ji hin, hiche phat na chu MPSC in exam abol a, hiche amaho office, amaho exam hall a hon kibol ahi. Hin hiche exam chu thengpan hiche phat lai chun, ana kinoise kiti mai le, kimu thotho ding ahi ti jeh chun, exam um ding vang chun, ipi ham preparation jong akinei pon, ipi ham, ana kichai til dungma ahile na, fresh, kum khat bep fresh a kihi nalai ji, kichai bep ma hi nalai jeh chun, ana kisong kiti mai le, hiti chun ana kimoh bol in ahile, akipass nai. Ahinla khonunga hiche exam a kona kalan khat um in na. Nangho tile central service hoa jong chu ahi ding katahsan in kahin sei got e. Hiche hi mi eihil thei khat ana um henlang le. Hiche entrance exam a hi jan khat jan ni cha hijongle, lekha na hoi, na kisim henlang le, i merit list hi ana hoi ding ahi na. Khonunga hiche entrance, ahilou le job recruitment a exam result pa i future service career a ahung thupi dan, a importance dan pa hi ilhoh a ana umlou chu. Koiman jong eina seipeh lou. Ahile khonunga hi nan kitoh phat na hi, tua hi igel ahile, hiche MPSC exam result merit list basis a chu tuni chan gei a hi seniority list chi chu. Hiche a chu, ei sanga junior ahin chai til ho, ahilou le, hiche phat na chu themkhat exam seriousness ana nei a, ahilou le, mi advice phatah a ape thei ana nei a, ana kigong ho chu. Na, a merit list chu, hoi, achung langa um chu. Ei sanga senior tahtah jong, kum ijat ham khat ana masa ho jong, hiche exam akibol khom jeh a chu merit list a chu anoi lang pehpeh um jong um tho. Na, ei jong chu, isei banga chu, hitobang khonung inatohna service hoa advantage, disadvantage hung um thei ding ahile. Themkhat chu, aten ana kisim le merit list jong chu, tua sanga hoi jep man, hoi jep de ti chu kasei nom ahi na. Tia chu, tua khangthah ho, adang ho le, hiche government, any exam, job ma dinga exam um ho hi. Athupi dan chu, future geiya service seniority ahilou le hiche ho hi. Hiche exam result ho hin. As far as medical a sei dingin vang na, department dang a vang le kahepoi, kibang mai thei intin. Hiche exam athupi dan chu. Na, kahin ga tahlang ahi. Kakipah e. Kipa me na ta experience ho tile an bol hon, alan diu de umin. Ale tun vai direct a nang natohna lang tile service nan mutan. Ale na posting dang hong chu tampi um nante jongle. Ta specific a kan doh nom tile Kangpokpi eiho District Hospital ti tau. Tena eiho Kangpokpi a na posting in. Ateng le lai na posting lai ti hen lang le adang chu detail in sei da leu hen, COVID-19 ahung lhun toh, Kangpokpi na posting, ateng le nang MS jong na tu hin na cha Kangpokpi a chu. Lai kah la chu nangin COVID-19 toh, ateng Kangpokpi na posting sunga, eiho COVID sunga, eiho nam sunga na na toh dan, eiho eimi ho area na kithopi dan, tile, ipi ham eimi ho area na ngaikhoh dan, as a medical superintendent na hi laiya, Kangpokpi District Hospital a na toh dan ho chu neocha elaborate nan bolpeh thei diu ham? Nge. Kipa me. Kangpokpi koi pa ham chu sei le. Ihinkho ahoi lai, ihat lai. Sisi chu 14 years chu Kangpokpi a hin kimang ahin. Lunghalna thei ahilou le ipi ham. Memory tampi um in. Ahilou le ipi ham cherish thei jong kipana thei jong tampi um in. Tua specific a nan question dungjuiya COVID-19 toh kisai a sei dingin. COVID-19 hi idam sung uvin, mi avel in hung lhun da mai le kati. Chule akigim dan dan chu ipi kisei dam. Mi jong akitam pon Kangpokpi. Amin a district thah ihin mu le, a government order khat, close khat dungjui a chu hospital jong district tia, hospital tia chu kisei thu hi in, community health center level strength chu hi nalai MZL a chu. Hiche jeh chun mi jouse dinga chu COVID-19 chu thil thah ahi jeh in medical staff doctor ho jeng jong chu na koima thanom selsel a COVID testing bol ding le ipi ding le ha in. Ahile, a hospital a headquarter mun a ei lamkai na hi jeh chun ima jouse a chu ei jao ngai. Achaina chun doctor jong chu hiche phat na chu mi li ham khat, mi nga ham khat bou um in na, kei noi a chu. Ka het khel lou le. Chuti chun hospital asunga mi vet toh manage chu ka staff ho ka ngansei. Ahile quarantine centers, house to house testing kiti ho chu kei toh, loite ho mi, doctor chu phat lai tah chun kei kahin Doctor Thangboi, Keithem-an ho, keini kana kiha tho in, even, PPE kiha ma sample la hile ipi hile tia chu staff mi thum le li hi, local MLA, minister nu in Gypsy khat in aman so. Hiti chu power string jong lou, chu kitol a, kilhai a mun tin kilhai chu, kiphot je. Nisa noiya PPE kivon a, mi sample a, 50, 100 na hin kila hong kiding kiti. Tulai a steam bath kibol kiti ho kibang je na. Kingoi deh deh jeng hi. A quarantine center la um ho akiphin diu, a gam tin asei diu. Ahile, ahilanga mi gimna chu toh amaho lang chu ipi ham thil chu hethem thei lou lang chu mi tampi ana um in. Henge government lam a pat a pressure, passenger ho screen ding. Ami thom toh ding, apun be be toh. Ahile issue kiti le, sei ding chu atam lheh jeng in. Chuti chun, gimam mama e, in a nom a kitong man lou. In a um jongle, ipi ham le, issue phone call hile, kichol man lou. Hiti chun lai, nge positive, sei sao be le. Nupa khat positive ma, khat negative hi jeng ti tabang he na. Hiti a chu, a medical ho jong question ei kibol a, challenge ei kibol a, quarantine center lam ho chu mi gampam a um, lekha sim loi, ipi ipi bol loi, akham chebeh ma, ti ha. Chuna na, bol thei kisa. E dan a kigel ngen na. Chim kisa tabang ai ben tin chu mi chu, hitia chu. Tia chu handle dan chu na, asei louvin jong, a situation dan chu ha in e. Le, min district administration lang le local CSO ho le. Langkhat a anopna chu, langkhat a joint effort na. Police department hen lang, district administration hen lang, CSO lang hi jong le, ti chun, like, kithukhom khat ana hi jeh vang chun, ahahna tam jong le, medical ho ding jong chun, ipi ham, ahahna ho hei mil liva chu ta chu, jo thei chop ma kipan ngai hi na. Ata le, Kangpokpi a um chu, ipi ham, i penna district na, ahi jeh chun, langkhat a i ngailutna chu alen in. Hijeh chu, ipi ham, even, eima phat ong, ahilou le, family phat, chan gei compromise liva. Chen tho, ahilou, tia chu, khojin chan chan gei hi jong le, hitia chu, overwork ti di mai in tin na. Thil chu, i bol chana chu um jeng ti tabang ki, ong man lou hel in ti chun hin ko, ana kimang in. I gel le. Yeah. Mi na in ipi ham nge, het lou ka thil chu, ipi ham ipi, i bol khel jong um mai thei, ahinla kei kigel vang in. I have given my best years of service na. I kondoh na i kama chu, phat hoi lai, i bol thei sun na. Chuvang chu kan happy hi. Langkhat a, henge khatvei vei le boina chu um da hi boina. Chu kham ho a pat ni hen lang ahilou le, hethem lou themkhat a kiphao sa ti vang chu um da hi boi. Incident jong chu jat jat um e na. I jing jong, i jat jat na i kivogu ahilou le gam a gi, gam ten ipi ham threat chat chu hi boi na. Pao ngai lou, ahilou le, jat jat na kitoh nung chu, um da hi poi. Hinla, achaina chun, achaina kiti le, mi hethem lou chu, an hethem nga ding ti tabang khat na chu, i Pha kipat na kipan le, Pathen lungset in, ka um sung vang chun na, mi cooperation vang chu Pathen lungset in local CSO hihen lang, youth lang hihen lang, ahilou le, even thalchoi ho hi jong le na, mi an hethem un, atamjo chu medical department chu na, boina behseh chu umpoi kati nom e. Ati ti chu masanga chu mi sum le pai don hihen lang ipi jong le chun thil tampi an um jin hinla. Ti chun jo thei chan in, tao te thei thei, koma akitauvin thil umdan akihil them in, akisei them in, hospital ho ship hoi ding, doctor dang dang, specialist ho puilut ding, ti akitup ji chun. Ti ti ho kiho hi, nei suboi hih un, nei kithopi jo un. Boina sem a nei dinpi un tia chu seina thei thei koma na kisei le cooperation chu Pathen lungset in lamkai hon an gel them in ti chun pi ha ka um sung chun na cho thei chan hospital themkhat bol thei pat chan jong eima level a chu bol thei chan kibol a taona thei chan a kitao a district council lang hihen lang, MLA ho ko minister ho ko MLA ta chu bol thei chan na, bol sem phat thei chan vang chu. Kikhelna vang chu, i bol thei le top chun phatpi vang chu kana bol e. Kipa vin a bai, tile ken nang follow kana bol jing jeh chun, ga kisei mai la viewer het dingin, ama na ga sei ai la chun, kisei pha nom lou hin tin. Nang MS nahi laiya, Kangpokpi natu sunga, Covid laiya, nachena jouseu, eimi ho area a, nachena jouseu, social media hung kitahdoh ho, ana kimu jin kei chule, kalungthim tah a kana kipapi chi, kaloipa hi tia, kaloi hong, tile katoh khom, kavetsah jin, nabol phatna jouseu eimi ho, nachena testing nabol ho, medical free a nop ho, tin la genthei hahsa, nakithopi ho, muntin ana kimu jin, hia chu kandoh ahin la nangin chule, nakisei phat nom lou hin tin nathilpha bol tamtah, Kangpokpi a MS napoh sung sese a, eimi ho ngailutna, tin nakhantouna thei dinga, nathilbol ho jouse chu, ana kimu ai la ei jong chu, ana kikiletsahpi lheh jengin, hiche kei loipa hi, tutua Kangpokpi District Hospital MS pa hi, kaloipa hi ti chan geiya chu mi koma kana sei jing jeng, tengle kihoupi seh le mi ho koma na kisei pa chu kaga seidoh hin tin. Ale tun thil chom kanan dong leng, nang Churachandpur Hospital tutua hi nahung um tan na. Ale tua eiho Kangpokpi District Hospital toh Churachandpur District Hospital hi na, naga mu dan a, ichan a kihe am, hoiche hoi jo am, tena Kangpokpi in ijat Churachandpur a kona ajil thei um am, Churachandpur in Kangpokpi a kona ipi ajil thei um am ti nang contrast amun ni a tong nahi jeh chun, amipi jong ga het dingin, medical facility hihen lang, ahilou le patients response hihen lang, ahoi lang pang jongle, nangin naga mu dan, comparison between ti mai le Churachandpur Hospital and Kangpokpi Hospital, District Hospital che che na, amani themkhat naga sei thei da. Ale, henge, pa me. Number one a, infrastructure, hospital, building, ahilou le, hiche thil le lo a sei ding chun, na, akikhi mama jeng e. Isei bangin Kangpokpi a khu CHC building ahi nalai in. Hitia ho jop thei thei, extend thei thei, alen alal ho, ta, ti mai tin na, department minister ho le koi le, local MLA ho le, kibol hi, jeh chun amun jong aneo mong mong in, District Hospital Churachandpur toh tekah ding chun, hiche hilanga department khat na, even Churachandpur District Hospital Medicine Department khat mai mai ti ahi bou ve. Kangpokpi a hi na, a physical a sei ding chun. Ani na in manpower, ami hospital staff, doctor le nurse le adang dang te ding a jong chun. Akikhi mama e. Ka example a tutua medicine department lamkai hi specialist doctor um seh seh jong khu le mi get, mi ko lang hi ve na. 8 to 10 ho hin tin. Kangpokpi a chu medical officer sanction post chu 10 um ahi. Adang senior MO ho mi ni tah le, tia chu adang specialist post them khat jong um in. Ahivangin kei um sunga history a chu Kangpokpi a hospital a mi atam, atam pen a um khomna chu, dental surgeon ho tailou a, allopathic medical officer ho mong mong chu mi get, na, mi get chu khatvei once a out of 10 sanction MO lah a mi get ho um chu atam pen in kana he na. Hia chu, patient load lama chu sei le vang chun henge. Hilang hi mi jong, like, city, mini city type ma um ta jeh in mi chu henge tam chu tam jep nai. Hinla Kangpokpi a jong chu a staff available dungjuia chu hisap mai le patient chu alhom hih be, asun ajan a na. Mi handle ding chu patient load vang atam in. Hichun duty pu jong chu doctor ho jouse ding jong chun abai poi. Mi ni ni umsah kagot le mi alhom jeh a chu khat kit. Ahivanga chu public request dungjuia jong chu tamjo mi ni ni khatvei um a umsah e le ti chun, doctor ho ding jong, even adang staff dang ho ding jong chun duty chu tight mama in na. Aban le service available ti da ham, ti ho a hi gasei ding a chun, ti ha, eiho Kangpokpi a chu, ti ha, even X-ray, ultrasound kiti ho jong chu ana um lou in, hinla, district administration dan le department lang ho kithopina jal chun, 2022 hilou, 2020 COVID hung kichai kon a pat chun 2020 ho hinte, cha kipat chun local a mi engage thei thei na, user fee ho kon in akipe in, tichun X-ray jong chu sun a jan in kan koi uvin. Iti ho chu hin ultrasound ho chu um vanga chu mi atham ding um lou. Ti tabang hi in tichun like, akihi mama jing in a. Hijongle, jot na chu, like, service vang chu, like, midang sanga chu ahoi moi kati nom poi na. Example a gasei ding a chu, keiho jong 2011 kum til uva kipat na chun delivery ho hi medical term a gasei ding a chu, eiho nao lai a ngong a nivei thumvei kikol kati mo. Langa tamjo tulai chu min a scan abol a, code khatvei toh chi jongle, koima normal a bol nom lou hi na, specialist gynae toh bol jing in lo. Hiche khang chu hitan hinla, langa chu mi scan bol ding um lou toh. Ei thinglhang mi ho chu sei banga hahsa genthei atamjo hile. Hospital gynae umna, alen na na che ngai iti jongle, na bol thei chan nei bolpi na, hi mo jongle chuti tante atiu le. Ibe dim lou. Hitia chu complication um thei ding tamtah, angong a thumvei kivei lang jong chu normal a kineisah kom na. Pathen lungsetna boina um lou. Ti tabanga chu hita chu, ti ha risk la, ei kilou, ito doctor hin adang staff ho hi. Hitia chu, ti ha, hahsatna ahilou le challenges moment ti ham chu na, um da hi poi. Hichun, overall a gasei ding chun, akihina vang chu atam in, but manpower available, mi a staff a um jat dungjui a workload chu sei le chun, Kangpokpi langa jong chun, like, service delivery chu ahoi na. Ta le public cooperation ahilou le hospital dunga, ipi ham themkhat a boina sem ti da ha. Ti ho vang hi, tuchan a hi kavet nai le. Lamka langa hi lhom kasa jep in na. Hinla, hoilai hile hospital kiti ho hi, ipi ham, chilset thang, kua, khaini, bang dunga sit kiti ho tabang hygienic ahilou le, ti lam bang a vang hi, hoilai hile, thakhat ahi kati nom e. Hichun atam lam tah in koi hite bai. Pa min a na gasei le, ale tun jong, eiho society, ahilou le, viewer ho jouse het soh kei diu hin. Eiho Deputy CM jong inei uvin Pi Nemcha jong na. Ale, eiho Kangpokpi ho hospital a dinga facility avat ho jouse hi. Ahina thei lam tah hiche ken appeal kabol nom. Chule nang nadong sese louvin, avat ahilou le, ija, lhasam jep um ahi jongle, amipi, agam mi toh kitho in, eihon tu thei dinga chu option na umlou hitan. Phailang iche diu chu hahsa hita lhon a. Hiche hon inei sun u Kangpokpi District Hospital ahin, tena Churachandpur ahin. Ichan gei upgrade kibol uva, at par hi jongle phaiya um ho toh kibang leu a inei thei diu pa hi. Lunggel in nei soh kei utin, hithei tei le ti pa hi, i du thusam ka ga seidoh hin tin. Tun aban a ga dong kit lang phai dang. Churachandpur na hung lhun a hile, galboi toh hung kilhon na hile, eiho MBBS ana sim jom thei lou ho jong, class jong la ji dan thu jong i ga kheu le ka ja ja min. Ale nangin na ga het dan a eiho Churachandpur Medical College fully functional hi behseh lou, a doctor ho, nang tabang ho le ka them ahilou le, PG chai ho, ahilou le MD chai ho hi, na mun a bol lou ham, ahilou le, MBBS hi ti continue na bol lou ham, nang pan la dan, nang role pa specific. I mai le, na, amun a um ho jouse pan la jing chu hi nain, hijongle, eiho viewer ho het dingin, na pan la dan u, eiho doctor sim lai ho, boi nunga MBBS sim ho, na support dan u, na pan la dan u, a class ho na continue pi uva, achaina thei diu condition na bolpi ho hi. Chomcha viewer ho het dinga nan seipeh thei diu ham? Ale, kipa me. Hiche a sei ding le, hitabang displaced student ti mai utin na. Gal le tol jeh a amaho hi, hilanga asim chai theina ding uva hin pan la hi atamin. Parents kiloikhom ho hin, district administration hin, tela MLA ho hin, koi koi, CSO ho gamtin chu aboi chu mena. In ke min chin kipha jou hi jongle. Ajeh chu ei sanga thil aboipi chu mi tampi min. Hinla, gal hung boi le, hilanga a course kum mang lou a che ding ti chu aboipi tampi hung um in ahile, permission ti te ham khat chu ahin dal doh tauvin. Ahile, hilanga hin, a local a hin teaching staff ti le, mi chu akeh khat val chu, Meitei te ho ana hi le, ahilou le, jat dang ho ana hi le, gal hung um le. Hilanga chu department jouse a chu mi chu ana lhing lou hi. Hiti chun advertise ahin bol un, kei jong ka gel in, hilanga Kangpokpi a kum 14 lang kium hitan. Hiti langa district dang khat na ga posting a experience bol ding jong ka nom in na. Ajeh chu i umna khat khat na chu i um ahi jongle, lang khat na thil, mun dang khat na ga um a thil ga lan be thei ti jong chu ka lunggel a ka thanopna khat jong hin. Ani na student ho chu i vet na hile mi, ipi ham, teaching dinga chu koima in ei hepha lou kiti mai le. Ipi ham, ei mi lang ei hepha lou ti le themkhat angai poi. Hitia chu u te ho hin, loi le gol ho hin, Lamka langa ho hin na, phone in bol un. Ei mi ho hitia MD, MS chai ho hi, i kithokhom uva, chi naote ho, chate ho hi, a teaching u, a course u hi achaina thei dinga hi, pan i lah khom u ngai e, chi hi hon kipat doh u ngai na. A government hin lang koi le chi hi hon kipat doh lou ve le, initiative i lah lou le, ti chu, u te ho, loi le gol ho jong ahin phone lha lou nin chia chu kin jong langa hung na ding chu ka hung kigel lha a. Hung kihung le tahi jo chan a. Class hi, Imphal langa ho, tekahna department atam jo. Hiche langa ho mi tam ahi, Imphal campus a. Hapta khat le ni vei thum vei, ahilou le practical jong ni vei thum vei, tia hi bol thei chan a. A syllabus a cover na teitei diu tia hi. Department jouse a hi ei kiu hilou. Hita hi kiham bol a kipang hin. Apat til lang chun Zoom online class jong ana tam lou. Hinla tu lang hin atam jo hi amun a um hoi hoi in kihil jing in. Hilai a kihil dan pa chu ahile, ipi ham. Phat sotpi chu, ipi ham, hitia chu attach ti ding ham, a district hospital posting hi a chu lang MD MS chai ho chan ta chu kihil jing tabang ani hin. Ei sanga na pang masa pe jong mi tampi um in. Kei chu le 24 March na kichai kona ka lhun ahi. Kum lhun lang 24 October langa pat chun just formally senior resident ti tabang chun in appoint ei bol un. Tia chu mi atam jo hi tia hi student ho ngailutna jal a chu ipi ham faculty member khat na um theina dinga chu senior resident a chu na appoint ei bol uva. Tia hi mo course pa hi gal le tol um jong le akum aman na lou ding, a career u aboina lou ding tia hi. la dan i ga gel a le ta. Eiho Churachandpur la MBBS sim thei ti ho chu ei mingen ti le eiho na ei pau tho. Chom chom in kisei jong leu hen ei mingen ti ding ahin. Hita ei mi ho mit na diu te doctor i tam nei nei na pan na lau chu. Pachat um tah nang si louvin, nang chang se louvin, apang jouse chu, na chung cheh uva, tuni lha in viewer ho jouse jong thalheng in, na kipa thu kan sei in, ale tu hin nang personal deu khat na ga kidong hen lang le, ichi nan sei a le, nang toh doctor na hi tan na, MBBS doctor, medical line doctor khat na hi tan. Ale nang ga gel dan a hi, hinkhoa na toh genthei na hahsatna na mu hong tampi um mai thei hin. Ale na chate hi, ti leu hen na, nang chate ho hi doctor sim dinga na dei jam, medical line a che dinga na dei jam, ahilou ahile non medical line thil dang dang, service dang dang joh kibol sah le ti na lunggel um am? Ahile ipi nang lungthim a chaten ei profession pai follow hen na ti am, ahilou le non medical langa che leu tia na gel am? Ahile ipi ajeh ipi ham ti chomcha itha break tabanga chomkhat nang personal tah kan doh he a. Okay, okay. Tua i kihoulimna kah lah lah ka sei bangin, tua hi medical profession hi, like, much competitive asang cheh ka ti nom in na. Masanga chun, eiho phat le gei a chun, MBBS doctor khat nam kiti le, mi jouse in regard abol in. Atah le, iti chun, ana thupi na. Chujouvin specialist hung um doh kit in, tuhin super specialist course chan um tan. MBBS chu kum 5 le keh nan ibol le kum 6 chi ta. Specialist course MD, MS jong kum 3 lut kit. A super specialist jong chu kum 3 ma hi kit. Hitia chu mi like out of 100, just less than 5% tabang khat le ni tou chu, hitia chu kijom thala, MBBS ban le MD, MS, hitia chu toukal jou jong chu um in, ahinla chu chu very rare hi na. Hitia chu kum khat khat kum ni ham jat nam khat break hung um in. Kijom thala i sim jong le super specialist gei chu like 6 plus 6, 12 years tabang lut hi na. Kum keh ho chu pharak nge ta. Hiti chu hi, tua hi, medical line a lunglut ding khat chun. Enge lang khat nai sei le, MBBS kiphat chun, MD, MS le super specialist ipi sim teitei ngai dem ti jong ti thei hi na. Hijongle aphat akhantou dungjui a chu, mihem hi like, lunggel, psychology, ipi hi jong hin, hinkho hi nasatah a shape ahi. Hijeh chun, tulai khang a chu doctor hin sim phat chun super specialist chan asim nom teitei na khang khat, alou thei lou tabang khat hung hi ta a chu. Chate ho dinga ka sei nom chu hile, kei vang chu, ka gel chu hile. Chate hi phatah a kihoupi a career counseling nei masat ding joh ka ti in. Keima hina ahilou le, keima deidan in, doctor hi teitei diu ti jong, ka dei, ipi ham, lunggel jong ka nei dih poi na. Hijeh chu, ka sei bang chu, chaten thanopna ahilou le, tupna tantan anei lou uva ahile, ipi ham, a course, a journey diu hi asao in, akah lah hi, ipi ham, lung hinkho kipah lou tah ahilou le, ipi ham agel tobang lou, thasetna nei theina diu tam in, chea chu career counseling joh hoitah bol a, amaho alunglut uva ahile vang chun, na, ipi ham i cho chan a tosot ding, I'm ready. Hinla, amahon a profession dan hoitah i houlimpi a, alunglut lou uva ahile department dang hijongle na, ahilou le service dang dang bol dinga thanop joh uva hijongle, hiche jong chu, nai ka dei in na, ka support tho tho ding ahi. Hijeh chu basically, nai sei banga chu, amaho in thil chu i hilchen a, amaho in athanopna u le, amaho skill ahilou le, amaho aphalna u. La keima life a kan sei banga chu, i dei chu thil khat hi vanga, i dei pa lhunna dinga subject ho chu, iti kiham bol vanga, i phal jou lou, i thip jou lou na hi ahile chun, i chi teitei le, hoilai mun a chu kile lha ding. Hiche basis a chu keima hinkho dungjui a chu chate ho hi, amaho phalna, amaho adei maimai hilou va, amaho aphalna, athipna, subject dungjui uva chu a career chu counseling pe a, adei penpen uva chu na, bol theina lam, aphalna lam sot ding joh chu kei dei dan ahi. Kipa me le, bhai na ga sei ahile. Chu ngai mo mo kei vang hi la ka lungthim a ka chanu hi ka tot ji nang doctor nei le ti. Mihem in a ka gel a nang jong viewer ho jouse na het ding uva ka ga sei nom chu. Dammona hahsatna i nei a le life a doctor khat toh very close tah a um hi aphatchom dan mihem chu i lunggim a dammona i nei teng le doctor kingaicha hin. Ta ka loipa, vaipa ti mai le hen Lalpu hi jan pung 10, pung 1, pung 2 jong le boina mai le kiphone a bhai itin ka, iti condition a ka um tauve. Loupi ka neh ding ham, i ka ti ding ham ti ai le lungmonpi um mama, ama nan sei a chi lou i neh ai le Pathen phatna jong ahin ka ga seidoh nom chu. Doctor dang Air Force la hoi lang ka kivetsah uva jong le ka dam ji pouve, nangin lou nan sei a, nang lou sei a ka neh ai le kei ka dampi dehset ji. Tabang in a um in hijeh chun doctor khat ta ga nei vang hi thupi mama ka gel jeh a ken ka chanu hi compulsion tabang a doctor na hi teitei ding ka tot ji in. Pathen lungset in ama lekha hung them thou in tuchan a hung hi kolam khat pa sei kit a pressurize ka bol dan in a um in. Ama lungthim a hi doctor ahina teitei ding ahi. Somehow impose ka bol got dan a. Ka koipa hi nang na ga sei ai le ama a career hung sao dan ho na ga sei ai le. I chan hem khat ama struggle ding ho ka ga mu le. Ken jong themkhat cool down kibol in tin. Ama deipa ahivangin ka lungthim tah vang insunga doctor khat nei ding vang hi ngai mong mong ka sa in. Nang jeh a hung ta sei bangin boss teni ka nu le ka pa dammo te jong le na vetkol dan ho chu sei le sao val ding hin. Chan gei a doctor khat nei pa thupi dan vang hi. Keima personal life a ka het mong mong nangin nei kithopi nau chu chomcha ka ga sei hin tin. Ale, tuin na ga sei ta lhon in. Eiho tua hi lekha sim lai khangthah ho, medical line a che nom experience ho na, tile doctor MBBS sim nom ho, teng le doctor hung hi nom ho, ti mai tin, eimi society a, je ini kihouna ngai tampi um ding hin. Amaho dinga hi nangin ipi advice, suggestion, iti kigot u hen lang ipi lungput nei leu, doctor ahilou nang tabanga specialize MD ahilou PG ho bol uva, doctor lolhing tah a hung hi na thei ding uva, nangin suggestion ahilou le advice na ga pe nom, na ga seipeh nom um am? Okay. Tam lam da sei ding, two parts in sei tin, chini in. Khatna chun, amasan parents lang ho, ma koma themkhat ka sei nom khat nom in. Tulai vang chu tam behseh lou mai thei tan. Hinla, kum phabep masang chan gei chun keima experience dol in. Minu mipa ho hin jong, chate ho hi medical ho hi simsah le sum tamtah lut ding hin iti ka sot jou dem ti tabang hi lunggel anei hi atam dan in ka mu in na. Parents ho mi phat phat ka kihoupi na kon. Hinla ka sei nom chu medical MBBS hen lang, MD MS specialist course hi le entrance exam kibol pa hi, hi in athupi le ahahsa chu. Hiche na dinga chu, hiche gal jona dinga chu, hiche chate ho chun lunglutna nei uva, lekha hoitah a sim uva, exam kidoh dan chu hetthem uva, akihambol u le, amaho khut a kingam ahi. Exam chu apass it phot phot u ahile, paisa lut iti ahile, private na sim vang chu na, alut nei. In terms of lakh, tua MBBS se private a isim ding le chun 40, 50 lakhs lang lut nei tai. Hinla government through a chu entrance exam apass it na ahile chun, like, sum chu alut poi kati nom hi. Hiche chu admission khat vei kibol chu, course sung sese a ding. Asei ding keiho phat na chu MBBS sung sese a course a dinga chu one time a chu 7500 kahet khel lou le. Hiche chu hi jeng in. Ahile, adang expense chu ahile, dress apron ho chu mi ni kihui le a course sung sese a ka fee ta na. Mess fee, pocket money kiti ho chu langkhat na in a kium jong le, like, mess fee, in a tah le pocket money chu chi thotho in. Scholarship jong, eiho thinglhang mi ho chun kimu kit in. Chuche chu, kimanage them ho dinga chu scholarship a chu, alekha sim ding ho chu kum sia scholarship a chu phat a kichoh jou. Even a mess fee jong akipe thei na. Chuchu kei jong scholarship kimu chu kaphatchompi mama in. Hiti chu hi in. Hia chu sum hi ipi ham, like, private na ipi ham, class 12 sim ho, and like graduate sim ho na. Sanga chu lut lou hi ve sum. Hia chu, chu jong hi parents ho in Paisa lang jeh a mo lungneo, ahilou le mo kisunlal ti pa hi neilou ding. Hetthem lou diu ahi kati nom e. Anina chu student ho dinga kasei nom chu ahile, hinge. Thil jouse chu apai chu umpoi. Hijongle kasei banga chu doctor line ti taute. Chi MBBS le abana sim be na ding pa hi lunglutna, thanopna nei mong mong angai. Na, thanopna le, thanopna inei lou ahile chun, ahilou le, hinomna khat inei lou le chun, ipi ham, kihambol thei lou hi. Loi le gol nu le pa ho sei mai mai a, ta chu, da thase sa sa lut nei le chun, dang khat na MBBS chu simin na tin chai jong le chun, na enjoy thei lou di hi. Hiche chu, hitabang mi chu loi le gol phabep ma min na. A course chai ham ham, ahivanga doctor hi vanga, doctor life enjoy thei lou chu mi jan, mi um da hi poi. Hijeh chun kasei nom chu. MBBS jong hi, henge, jolal ding ti jong um, jolal ding in kagel poi. Hijeh chu, mi sangin kithem, them ve u hi jong le chun. Na kihambol phat na, phat na pi phat na hile, ang khat na jolal ding course ahipoi, lungneo ding ahipoi kati nom in. Whole, thupi pen a chu nangma commitment, nangma ipi ham kihambol na phat na pi a na sim chu hin. Sum le pai lama isei jong le kasei banga chu, gel sangin sum le pai lut poi na. Government a hi, koi pam ti sei le, ijat lut nam ti le, ijat exact chu kisei thei pon tin. Jong le, keiho experience, keiho phat toh tua phat noi, khang chi dum le chu thil chu sum chu hung tam jep in jong le. Scholarship kimu ahile, mess fee, pocket money kiti ho chu, ipi ham, scholarship sese jong chu akikhin ho dinga chu manage thei na. Ga nung sei le lang khat a pocket money sum lut kiti chu bhai atam jo hi kei mu dan vangin ami a kingam ahi na student ho a. Tekah na chu ei phat lai jong chu ga chomcha ga sei ve lang. Iloi gol ho chu mi like body spray ne chu le na mai. Body spray ho hi, iloi ho hi ve nai le. Khat, kum khat ho, ho in like 2 to 3 weeks la khat ka kum khat aman chai u chu a. Nga, inei lou toh hile, kum khat ikichol in kum khat lang lang kimang ngai chu. Kum khat na kimang jou ji. Chuti banga chu just example ka ga sei thu hi na. Ne le cha hile ima kiman cha chu pem, parents ho condition hethem lou a, luxurious tah a hinkho mang nom ho ding vang chun a parents ho burden chu len jep in tin hijongle, langkhat na thil chu, ya, paisa kisot lal na thei ho hi poi kati nom hi na. Chu achom lam tah a seipeh nom hin tin ipi le, thil hi tulai career counseling jong phatah in um tan, hethem lou. Profession chunga doctor thu ho hi male doctor jong Pathen lungset in tu mi kitam tan personally jong hoilai le kei le koi le na kimupi uva. Na kihoulimpi career counseling jong le bol jing thei hi kei jong anyone hiti chungchang hung ngai le kei jong welcome kabol ding ahin. Online a awareness na ding internet through jong le tampi um in, jong le thil chu career thu mong mong hi kasei banga chu. Kei vang chun kadei chu ahile student ho hin, hoitah a thil chu present bolpi ding kati dan chu a profession chungchang chu a parents ho jao nauva. Chuchu amaho kigel diu, alunglut mong mong uva ahile, chua chu a next step pa chu hiche chu sim ding, hitia bol ding ti pa chu na. Next step ma bolsah ding. A career choose pa chu amaho ngap ding. Het nom chan u chu kihoulimpi ding. Taisah ding. Ei phat na chu tabang chu um hi jong le tu khang a vang chu tabang ngaicha chu mai le. Yeah. Most welcome. Ahi. Kipa ume na, viewer ho jouse, ta kaloi pan a gasei banga chu, kei number jong, ama number jong, ngaichat dungjui uvin, eiho, khangthah ho, simlai ho, personalized interview, ahilou, personalized career counseling ngaicha ama ahile, ama jong ready ahin, idoh uva, ingaichat dungjui uva pan eilahpeh diu ahi ti ahin phondoh jeh in ama chunga viewer ho jouse thalheng in kipa thu gasei in, bhai jam ta ngaichat na hung ma kin hin contact ing kating, Nang number jong min ngaichatna an thum a iam tia, nangin guidance personalize na bol ding, ahung ngaichat lou nei panpi diu ti chu temna le taona kan nei hin. Ale keu na hung sot thim tan tun achaina lang thim hin mano ta le hen. Thil khat, episode masang kana sei tan. Nang le kei ho hi genthei hahsa, thinglhang a kona hung seilen ihiuvin. I nu le pa te ho jouse uvin jong hahsatna tampi thopum a in khokha u ahin, hichea ken ka seinom chu, a story dang tampi seilouvin, mihem eiho society a jong, sum thenglou kiti mai hen lang le, sum amu ding lom lou a kimu a, chate khokhana kimangcha hi losam dan in tampi ken jong kamu in, tengle nang life a jong kei life a het, mi jouse, eimi la gasei mai leu hen, ihet ho jouse u jong, mihem nu le pa in sum theng kati dan chu, ahi ding dol a ama kihambol, ahi amu ding dol a amu a, chate kikhokha ahi, lolhing soh kei dan in kamu in. Hijeh chun ken ta kasei pa hi, ka target pa chu, viewer ho jousen ahet soh kei nang nahet ding ahin. Sum thenglou ahilou, ahilou le, lom lou a sum kimu a chate khokhana hi, chate dinga jong lolhinna ahipoi ti pa hi het soh kei hijeh chun nangin jong naga gel dan a, hiche sum theng a chate khokha apoimo dan, lolhinna dinga kul dan ti mai le hen, athupi dan. Chate ho lolhinna dinga hi, nu le pa panlahna taona toh thua, sum theng a ikhokha ahile, lolhing tei diu ahi ti pa hi nangin jong themkhat emphasis le naga seichet be ding, kaga dei jeh chun hiche chu themkhat nan sei thei dan. Well, ange. Amidang thu jong sei dau tin, ima hinkho sei dingin. Ineo lai, high school lai chun kimanchah chu inung gel leng la, hah mama jengin. Hinla, kageldoh thei sun chu, nu le pa hin, thinglhang a cha, na, vohcha kiti ho, gancha ho hi, va thei chan ana vo un. Tuition fee aboi jongle, hiche acha khat le ni chu joh u le, hiche a chun, tia chu manage abol uva. Hiti banga chu, ipi ham, kolbu ho jong chu, kolbu le thing le ipi bol jongle mi, bag khat khat jong chu, apaisa chu imacha ana hilou na. Mon khat tile 40 kg jong chu, jakhat ham khat, jani ham khat bep ana hi. Hichun hahsa in kimanchah chu, vaicha chu ana hahsa mama jeng e. Igel le puna nam thun hijongle, ulsa long ahi tia. Them, hahsa tah, tight tah, ana kimanchahna chu. Hiche jong chun, ipi ham, ilungputna, ahiloule ihinkhoa, inu le pa agenthei dan, ahiloule ei lekha simna dinga apanlah dan ho chu hahsatna chun lesson mi ahil in. Pathen lungset in, ama puihuina jal jong hin tin ti chun, ahung kisem pha thei in. Hia chu ivet nai le, taona toh thua nu le pa ten, chate dinga taona man peh a, thilonga taona man uva, anei kham kham a, ajo kham kham a, nasei banga, sum theng, na, sum theng ti mai hitin, hitia nikho kha u chu. Pathen malsomna kichang ahi kati nom in na. Hijeh chun henge tulai khang in jat jat, amin in phai hih jong leu hen, abailam a sum muna thei chu tampi um tan. Hiche ho hi ivet nai le, henge, mi phabep khat chu, like, well progress ahiloule flourish ti dan, hao jing jung jing ahiloule inchen jong khangtou jing jung jing. Imacha boilou dan in um nan, um jong um in. Hinla ultimately ivet nai le one way or other, ama ham, achate ham ahiloule ipi ham khat, ipi ham boi imalou thei khat na chu, ipi ham khat hung soh ji in na. Hitabang a ivet nai le vang chun, henge, ken jong hitabang a thenglou vang chu, discourage kabol nom in, ipailhah thei uva, ahiloule aphatchom, ipi ham, sum avel tampipi muna hijongle, kitup cheh cheh na, isum muna, Koi pa ham chu sei le, achomlam tah sei ding a chun sum theng chu nang nan doh da tangin kei gel dan in. I sum muna pa chu, na, sepai hung lang koi hung jong le, lungmong se lai i sum holna pa chu, i kibol jom thei le, hitobang natoh chu income theng ahi kati nom in. Thil khat, sum muna ding khat ahi tia i bol a, koi ham khat hung da ham tia kicha diu diu a bolna hilou le, police hung da ham, koi ham khat i mat da ham ti tobang a bol thei na kitong ho vang chu. Chu sum theng konna ahipoi kati nom e keima gel dan in na. Ti chun koi nge bai. Kipa um le bai, tile keu dang sot tan tile chaina kei leng ti mai le. Hen, tuin viewer ho jouse, eiho, tunia i na ngai hon ho jouse dinga, nangin kitilkhouna thei ding, tile amaho, eiho jouse, adeh deh eimi society a dinga, nang life history a kona tile, nang hinkho a kona hung ga kihilna thei, nangin na ga seipeh nom, mi ho koma hiti hin, ti tabang khat um ahile, mipi ho het thei dingin, nei ga seipeh uvo o. Ale, kipa me. Ka neo lai a, jo thusim kan sei banga chu, ka hung kisem thah tile. Tahsa le lhagao le ka hung kisem thah kipat na ka lunggel chu, nu le pa te ho hi, i chunga hi boisah lou ding. Chu, chana hi bol bol na hi tom ngai tah pan ding ti hi ka lungdei hi. Ipi le, i bol thei chan bol ding, doh thei chan doh ding, jil thei chan jil ding. Hiche a result, i toh ga pa chu, chunga chu lunglhai ding. Ti chu keima hina hi. Hichu mi bang khat bol thei chan, ipi ham a bol ding banga, ipi ham a result, ipi ham a hung song le lunglhai lou ding, ti tabang a hin ko nu mo ta, mang jong mi tampi ke. Kei gel dan vang chu ahile, hinkho hi, like, Pathen in phat boi piu hi. Chunga hi, i bol thei, bol ding, i bol chunga lunglhai ding. Bol khel neilou a ki um pon. Hijongle, bol khel ho chu gel gel a, ipi ham hinkho chisah sanga chu move on. Future a chu chal be ding ti chu hinla khangthah ho dinga ka sei nom chu hile. Career kilhen khel hi hinkho a nung kou thei lou. Na, kisihna len pen, ahilou le mi tamtah hinkho set lona hi. Hiche jeh chun, aphat cha a, class 10, 10 plus 2 kiti hi, eiho a dinga very important stage ahi. Hijeh chun chuphat na hi, hoija hoi hen lang, ahilou le dang dang, i lunglut na, example a doctor lang a lunglut na doctor hoi jong le tai, doh thei thei doh ding, jil thei thei jil ding, hoitah a kigel ding, chuteng le i kigel lhah na pa chu, ipi ham, na lunggel, na phat, na pi phot phot na hile. Ti chu langkhat na lolhinna step na amasapen hi kati nom in. Ipi hile, hinkho hin damna kinei lou le ima um thei pon. Damna nei thei ni ding kiti hi, ijat in kiham bol jong le, ipi ham khat in nei kha jong kina kit jeng thei. Hia chu i vet vet na hile, Psalm 23 sunga kisei banga khu, Pathen keng oi china i chin uva, tuivei na pang dunga i pui le, kiti hoi. Kilholhahna ding, i dammona ding, ipi ham khat i settona ding um jong le, Pathen in ei puihui jal uva, hitia hi kichal mai mai hi bou in. Hia hi Pathen sumil lou ding hi poimo mama jeng in. Pathen loupina dingin khat sei nom in. Lekha sim ding ana tam in, akiboi mama jing e, hijongle, kong kisim tah kipat in, high school lai in jong, lekha sim gon seh le, nit seh le, Bible kana sim in, New King James Version, ko, ka paneo hi Pastor Reverend Hempau hi tun um tapon. Ama hin Bible tampi ina ana koi in. Chu chu kana sim ji in ahile, Pathen lungset in Bible jong hi, high school lai jong chun nivei kana sim chai in. 10 plus 2 jong chun, hiti chun ka bol jom in, ka seinom chu khangdong te ho, adeh dia, tua career thua lunggel le ban sim ben in the future. Khangthah ho ti tau te. Pathen vang sumil lou ding ahi. I nu i pa, i ngailutna, i nu le pa ei dinga, school salonga, tha le jung a semna vang hi sumil hoi hilou ding. Tabang sumil a kingolsah kiti vang chu i bol lou diu. Aban le, i bol i tohna jouse uva, tom ngai tah a, i bol phat phat uva ahile chun thil chu aji jim jing ding ahi. Achaina in English te pao in line khat gasei leu hen. Experience is the best teacher, atiuvin. But kahap be nom chu, wiser is the one who can learn from the experience of others. That also very timely. Hia chu sei le, thil khat hin to teng le chu akona i kihilna chu thupi pen, ahoi pen kiti hinla. Itabang i to teng le chun permanent scar tamtah um thei na. Katina chu thil chu tamtah i tahsa jong asuhkhah thei. Hijeh chu hitabang experience ipi line hile, bank lang hihen lang, civil service hihen lang, ipi jongle experience nei ho in, na hilna uva kona, mi khat in kum 20, 30 in experience khat a kona lesson na kilan na, bolkhel thei ho na kilan doh ahile, nang aching jo nahi kati nom ahi na. Hichu hintin, kei jong kakipah in, chomlam tah kaseina, chan chan sai tange mai. Kipa ume na, viewer ho jouse het ding na gasei chu, final words, experience is the best teacher, nati tabang chun, eiho nang tulai tah kibol pen, kisei ma hen lang le, ti YouTube kan bol ding a kasei tan, eiho in, hinkho a genthei natona ho, hahsatna tampi nato a kona, ichan geiya hung kiha pat a, ichan geiya thil hin kibol a, lolhinna thei lampi kigong ham ti pa hi, hiche kei channel a kaha sei pen hi talhon in, tua kaloipa in asei tabang a chu, mihem in gentheina hahsatna itona kona, hiche lesson learn kibol chu. Keiho genthei a kato pau chu, tua viewer ho in, na kato khel khel diu kiti hilouvin. Hiche a kona chu, nahet uva, ichan geiya, pan akila le kilolhing thei ti pa chu imudoh uva ahile, hiche deisahna chun kibol ahin, tuna ihoupiu Doctor Lalpu, amin tah isei tauvin Doctor Paotinlal Haokip. Keiho khanglai a chule P Wilson jong ana hin, a nickname chu kana sei lou hin tun, achaina in kisei doh le, eiho nam sunga dinga, itabang, kei loi ahi jeh a kahet chet chet jeh a chu kaga vel sei hin, alolhinna hi. MBBS asim jong story tamtah, one chapter a sei thei, sot tah kihoulim thei hin, hijongle tuna a chomlam tah kahung kihoulim hon in, aman alunggel ho hung sei le dan ahet tan, te tuin jong ama boitah, ana tohna ichan geiya aboi nungin jong, viewer ho, tengle khangthah ho, lekha sim nom, tengle guidance dei ho. Anytime a welcome ahi ahin seidoh chu, iga gel a le, hiti tabang hi, tulai kimo umlou, mi um be talou hin. Hijeh chun hiche hi, viewer ho jouse, simlai hon jong, iphatchompi diu, tengle, kei jong, ama jong, anytime a contact thei ahi ti pa ihet uva, career guidance nei dinga, medical lang, ahoi lang hijongle kidoh thei ahi ti chu, kaga vel sei hin tin, kipa um behseh in bhai tuni phat, nan ladoh a, tai ga kihoulim a, viewers ho het thei ding, tampi ga seidoh hon ho hi, viewer ho jousen aphatchompi dingin katahsan in, ijemtia hechen theilou, kakihouna hon sunga, hetchet lou, ahilou le hiche, kahethei poi, ahilou hiche, tabang kangaichai ti um a jongle, comment hin tin, inbox jongle, kibol utin, kidong to uti ti chu kaga sei hin tin, kipa um behseh jengin, viewer ho jouse thalhengin, kaloipa Doctor Lalpu chunga avelin kipa thu kahin sei mai, kipa um e o. Kipa um behseh jengin, kipa um e o le, nai. Ale, hung macha mo. Kipa um e le, viewer ho jouse in iphatchompi tei diu hi, itao le Pathen kinga ingeh nau hin, iphatchompi tei diu, aban episode tengle, hiche sanga khantouna thei, seidoh thei ding, tengle kihoulim thei dingin, Pathen in phatthei eiboh jing tauhen. Kakipah e. Amen. Kipa um e.